Kızlar kevi kevip nevi de parkta kala yerleke yılları Barıp kilibi de kemer miskilye Yoksuların kaydır yolları Ter bir ilgen kömür pabatılan mı Ütkenlerge paydu bar miken Gençliklerini ezilip sağını sakta ver sağını üzü sarır iken Bakka sular kevi kevip nevi Artta kala yeşilik yılları Barıp kilini de geber mizgilge Yoksuların kaydır yolları Bakka sular kebekir de merüte Artta kala yeşilik yılları Barıp kilini de geber mizgilge Yoksuların kaydır yolları Yanı kısta kısılar bulan şartta Uygan ümitlerini akılıyız Bu katalı durmuş yıllarında Babın sakta alığa atılıyız Bakkasılar kevek ömeri de Artta kala yeşilik yılları Barıp kilini de geber mizgilge Yokşuların kaydır yolları Bakkasılar kevek ömeri de Artta kala yeşilik yılları Barıp kilini de geber mizgilge Yokşuların kaydır yolları Hayırlı kiş kazan, isenler misiniz? Yaşlığımız bala güngülde Selameti bedin, sabı mehebet Balkıtırsın tırmış güngülde Bakkasılar kebek eğimleri de Artta kala yeşilik yılları Parıp geliriydik derimiz gülge Yokşuların kaybır yolları Bakkasılar kebek eğimleri de Artta kala yeşilik yılları Parıp geliriydik derimiz Yokşuların kaybır yolları Barıp gülüriydik derimiz gülge Yokşuların kaybır yolları Yokşuların kaybır yolları Barıp gülüriydik derimiz gülge Yokşuların kaybır yolları Рифат Зарива! Рахмет! Бик зур рахмет! Бик зур рахмет! Кышкырма мені білелер мұнда! Хайырлы кешілер, есенлермісіз, хүрмәтлі қазанлылар, абылар, апалар, енелер, сіңілер деп есенлершім әлі. Біріншіде башымдан оқ айтып қойым, я ахырымдан отырмын. Бізіне жұшы бейрем күнні олылап, хүрмәтліп, зурлап, Өзегіздің үшіліп алған ақшағызды қызған мүй бізге билет алып келіп отырғаныңыз үшін сізге баш ұйып рахмет айтам, бек зұр рахмет сізге. Алланың ұлы рахметлері болсын. Енді менің үшін бұ екелеті бейрем, бірсі әлбәтті концерт болса, екіншісі барығызға да енді бүгін 8 март, халықара қатын-қызлар, әнелер, апалар, сіңілер, қызлар, әбилерінің күні. Шушы залда болған барлық ханымларыны, тоташыларыны барығызында иқылас сүректен, шын көңілден шушы матур бейрем білен тәбірікләп өтәсі келі. Қыр уақытта тілеген тілеклеріңізге ирішіп, қойған мақсатларыңызға үрлеп, бәлі қоза көрмеші, қауіп қатарларға шырамеші, яратып-яратылып, сүйіп-сүйіліп күні ешерген асып болсын еді сізге. Ең езгі, ең саф тілеклер, міне иратлар, абайлар, бүгін бейрем, бүгін бір ішінде қатындардан, әнелерден ішлетінегіз. Қатындарыңыздан бегерек те, сауыт сабаны да юдыртмағыз, ертеге юарлар әлі.
Без инде, шундан да сиздин билан казандар билан тааныш, 4-нчи йыл эреттен бирге матур иттирип, шушу залда, шушу бинада, шушу тамашачылар билан көрүшөбүз. Инде биз быйыл оол темасы алдык, оолша утурабыз, кеч утурабыз бүгүн Алла берсе, аралашып, жырлашып, сүйлөшүп көрүшүп уздурабыз. Инде концерттин кызык болуу да, кызганыч болуу да бизден гана турмай, сизден да тура, бирге кошулушуп отурсаңыз бик көңүлдүү болордур деп айтасы келе. Эмне үчүн оол темасы? Чүнки мен өзүм оол жигити, сахнада турган жигиттер кызларыбыз да 100% оолнукулар. Әлі мұнда келген тамашашыларда бәлкі ауылардан да бардыр. Бар да? Олай болғаш, үші біткен, рәхәттеніп, өзіміз сәзілі ашу отырығы әлі. Кімнің бәйрәмі, кімнің туған күні юбилейі, яздығыз, құтлыйбыз. Аның аңсы какой-то бір 500 тумендік. Дей ойлап отырмағыз, билет бәйесіне кірген ол. Еркіне отырық. Ауыл, ауыл семесі шыннан да қадірлейінді ол. Йоққа ғана шағырлар да шиғырларын язғанда ауылны шын дейттіріп тасвирлейлер. Сызылып атқан таңнары деп жазалар, шелтіреп аққан шешмесі дейлер. Хәтта бик шетке кетіп, өз ауылыңнан айырылып, шетте тұрмыш құрып жіберсең, өз ауылыңның хау-хау етіп іріп қалған іті де бик қадірлі, бик яқын бола дейлер. Міне шушы темадан шығып, Әлфрид Абай Якшымбетовта бик дәртлігіне, мұңлығына бір жырда жазып бөлек етті. Ауыл битол, ғазиз битол, изге битол деп аталар. Сызылдылар отап туған яқының таңы, бигерек яқын жанға ауылып шул шағы. Жиллеріне баршы килейі кіресін, балашақ соқымақларын еркелеп сүйесін. Жиллеріне баршы килейі кіресін, балашак сукмакларын иркелеп сиясын. Син кышы кытыртып бирме, бирсен барсын ала би. Туып өскен негиз ерактан көрінеп, шул мәлде көңілге шылылып бір кіле. Яшәулері рәхәт туғандар болғанда, әні сағынып балам дейіп тұрғанда. Ешәулері рәхәт туғандар болғанда, әні сағынып балам дейіп тұрғанда. Изге бит ол ауыл, онда қайтсам тына көңелдегі дауыл. Сақылы ұрдысыларының қармұнылы кешілерін, бисмиллалап әйтіп салған әлікей екімәгін. Сақылы ұрдысыларының қармұнылы кешілерін, бисмиллалап әйтіп салған Бисмиллалап әйтіп салған әлігей икімәгі, әлігей икімәгі. Жиллеріне қаршы килейі кіресін, балашат соқымақларын еркелеп сиясын. Балашат соқымақларын еркелеп жырлыйбыз енді ауылдар деп сағынам, ауылының жолларын еркелерім, фәлән итәрім. Жырда жырлыйбыз енді ауылға қайтасығына келмей. Яры жырлар бар енді. Ей жырларда үзгіленеміз енді, әтені сағындым, әнеймі көресім келе. Көздерден яшлар шығап бірәміз жылаға жырлағанда. Сағынасың енді әтеңі де әнеңі де ошарға біткәш. Ит біле бәрәңгі бітсе шул ауыл яғына қорап елап отыра башлайбыз.
Мне нужно оголда узкаш милинде эби эби тарибеле выстреды энинин энисе, шунки этибле эни иште болдулар. Эби инде бинга эзгне тил ашла башлау булан дугалар ирете башлады балам иманлы бул иманлык шуй алмаз дугалар ирете андан деде. Аннан инде эзгне ак буле корана айрга нерсе ярый нерсе ярамый олуна олу ит кишини киши ит олулар сүйлөшкөндө булдурма таңлап кана тур керек мага жерге кысылма мында минме мындан түшме мында юрме мында вообще керегиң жок. Ник туғаныңа оқыны берген күші шекелі ересің. Но тұрмышының дұрыс керекілі мотор законларына иретті енді. Эй, шошы законлардан өсесің енді. Мәктепні тамамылайсың. Қояда болса білім алырға шахарға кетесің. Шахарға барасың да, шошы әбейін иреткен законлардан яшамәкші боласың енді. Ашыға оғыз болып ересің, ұштансыз болып. Шахар малайлары сенің шындай бір қатлы екеніңі біліп алса, сразы есім құшалар. Лахауттен деп. Ересең енді лахауттен, лахауттен өш болып. Әлі мен қатырлым өзімнің студент бақытыны бірінші курсларда оқығанда Арам Белбешараф біле бірге оқыдық енді. Мұнда тулай тұрақта тұрабыз. Павлюхені де Мәдениет Сәнғат университетінде оқырға барабыз. Анда троллейбус ере енді білесіз. Біз енді мәскен кәйім жол центрдан қозғалып кетеді. Танкөй қашта әйленіп ере бетінде ол троллейбус. Танкөйге бара тұрғанына кіріп отырабыз да, сұрайбыз кондуктордан. Етті троллейбус центрге жет ме дейбіз? Нет, балақайларым, бұсы центрға бармай, сізге екінші яққа шығып отырға керек деп аңғатқаншы, біз енді ұжы өзіміздің остановкаға барып жетәбіз. Дірес отырмағанға ақшалмайлар бәтіндік. Бару бұшқа, шылай үш жыл бұшқа ердік, анар кіртіне башыладылар, аферисылар деп. Әлі сұңғы курс, бешінші курслар, ноябір ақыры, қуарылы яңғыр ява, шынды бетке бәрбей отырған пагуды бола бет. Шықтық институттан да, Арам Ильяметем, әйде троллейбусыла қайтабыз. А-а, отырқмайларын да біз нөдейк. Сөйте, ярар бақша түлер біз. Әйе, түлерсің. Міне мұннан бұрышанда біздің дейк. Бес жылға жиылғандыр ендік. Ол енді шастық бақыты, кішінің іштен қайта тұрған бақыт, кімнің кірген, кімнің шыққан анда сонап та білгер алмайлар. Біз қысыла-қысыла бұлай ите-ите-ите кіріп бастық. Бір-бір бізге тірәліп тұрамыз, екі біз бір кіші болып. Троллейбус қозғалып кетті. Орттан бір әбі Рамелінің орқасына түрте. Сынок, сынок! Рамелінде, да, бабушка, сынок, садись, здесь место есть ты. Рамелінде, бабушка, тиккен отырғызалы, пожалуйста. Хазір бізді көрелерді. Тегі әбейің шол теклімі жәлләді Рамеліні. Сынок, дай, хоть плащ подержу дай. Рамелінде, бабушка, это не плащ, это рифат дай. Әбейіңе плащ болып көрінген міндір енді. Бұ енді студент вақытлар. Менім ябық шақлар бұл. Қазір көріп тұрасыз бетінді. Үшқап, амбал, шифанер, ішіндегі кия көбәләгі. Кия көбәләгі дегенден бір қызып кеткен сөйлейм әлі. Бір ер ғашықлар күні білен бір қатынны қытларға шәшек тұтып барғанда, шында шампан ішкенлерді, шында еқлап қонып қалған, түнгі сағат үште ешіклерінде зуану кекен, түнгі қатын секіріп тұрғанда, ер қойтты деп әйтәдік. Мені анды вақытта бұл еріні қазір қоя қоясам. Қоя? Білесіз екен. Шейфанерға тұғып қойған түгі ерінік. Тегінің ері кірген, ашаған, ішкен, юынған да енді барып жатқан өзінің квастилына. Бұл шифанерді бір сағат отыра, екі сағат отыра, барып шығарға керек бетінді. Тегінің ері құрлап еқыға кеткен де, бұл қары яқ-яғына жүріске шубылынып тұра екен. Шубын үстіне кегенде, тегілер ұянма, сағына ярар едіп, ішіп ашып, әкірінгіне, сығып бара екен. Тегінің мұжығы ұянып кеткен де, сен кем деп айтады, мен кия көбәләгі де екен. Шубыны қоялып барасың дегеш, әй, мен аны қойт-қой шашым деп айтады. Бұлар бірсі де мен өліп шығарған айбірлер төгілінді. Тұрмыштан шығатырған қәлілердір. Әлі мұна шаспиклар, пробкалар деп сүйлеше башладымда, біз енді Қазанда ешебіз деп сон алабыз, Қазанда ешегенде ең. Қазанда пробкалар болғалай мұл қазір ең ма? Болғалай ма? Болғалайдыр, әй, болғалайдыр. Мұның тұрында бірер шаянырақ жыр керек деген ем, Айдар абай Темірбаев шушы темаға жырында язып бөлек етті. Шәһәр бүкіләрі деген. Таң тишігі ертеңгі сағат 12-лер. Баш
Машиналар тыз бышаба, кенлер бая ашыға. Башықанда ызын жират, пүкі тұра қаршына, пүкі тұра қаршына. Сәхәрі бәкелләрі, ұзаққа күтілләрі, үкендіре ғымерлерінің саяға өтілләрі. Сәхәрі бәкелләрі, ұзаққа күтілләрі, үкендіре ғымерлерінің саяға өтілләрі. Бүкілерді зорланып, ұқ-ақ етіп, тек қолымен шолып ұшыратты. Ұрап әйләніп өтіп, ұрап әйләніп өтіп, Сәхәрі бәкелләрі, ұзаққа күтілләрі, бүкіндірі ғымерлерінің саяға өтілләрі. Сәхәрі бәкелләрі, ұзаққа күтілләрі, бүкіндірі ғымерлерінің саяға өтілләрі. Үйте алсам, ұрамағы мәкшәріні, Үздәп шығып кетермін көп, Бүкілерсіз шәхәріні, Бүкілерсіз шәхәріні. Шәхәрі бүкілері, ұзаққа күтілләрі, Бүкіндірі ғымерлерінің саяға өтілләрі. Шәхәрі бүкілері, ұзаққа күтілләрі, Бүкіндірі ғымерлерінің саяға өтілләрі. Бүкіндірі ғымерлерінің саяға өтілләрі. Бүкіндірі ғымерлерінің саяға өтілләрі. Әй, рахмет. Өзі рахмет. Өзі рахмет. Секірген сайын төбеттәйі түші. Бұдырғыш біле қойырға ақыры. Мұна шошынды ғына жар еғы еді біле бұтырастыр енді әлі. Шыннан да шәхәр бүкілерін әлексең, оннан шығы юллары, оннан құтылы юллары бары бір бар. Бір сәғат отырсам да шығасың. Ну, мұна шәхәр бандитларын әлексең, тезгіне құтылам деймі әйіндік. Алар бір лектіріп алса, ана менім шекілі бір ауыл жегітін тұтып алғандар да бандитлар, машаларына отыртып, алып шығып кеткендер шәхәрінің шетіне, көл бойына, алып барғандар да бұл жегіттен сұрайлардай, долларларың бар ма деп айтарлардай. Ауыл күшінде қойан доллар болсын енді, нетті екен? Тұтқандар да башы біле көлге батырғандар, тартып шығарғандар да евроларың бар ма деп сұрайлардай. Доллар болмағанда евро қоямын болсын, нет евроларың да нетті бейтеді. Тұтып дегені тағын батырғандар, тартып шығарғандар да рубли есть ма деп сұрайлардай. Но бұл ауыл жігіт енді ұғалып қалмаған. Егітлер тоқтағыз әлі. Или сіз давай тереңгерек батырыңыз, или зағырақ тұтығыз. Мұнда бір нәрсе көрінмейтіп те деп айтады. Әскен кейін бұлышалар деп ойлағандыр енді. Көрінсе көрем деген болар емес енді. Шул мәскен жігіт екі көзінде тұтып докторға келіп кірген. Доктор все екі көзге де хана деп айтады. Доктор сұрай екен, балақайым нәрсе болды көздеріне дегеш. Ей, абай, сөйлесем күлерсіз енді. Інім сөйле, мен бір диагноз қойырға керек дегеш. Абай, ұшан асызым екен, жоқ па екен? Шәхәрінің бүтін матырлықларына сұқланып қарап ерейм, қарасам, қызлар мұншасы деп жазылған деп айтады. Не қызлар мұншасы көргенің жоқ па не? Ей, абай, қызлар мұншасы көрген барла. Терезелерімде бір білікейгіне тешіп таптым да, шында оң көзім білеңгіне қараған ем деп айтады. Тегіннен бармақ тұрттілер де көз шықты да екен. Сыңгарар оң көзің шыққан солын неге тымалайсың сонды кәш. Хей, абай, кім тұрттім екен деп қараған ем шал деп айтады. Керек мәген жерге көзіңі башыңы тығы берсәң, әлі мұнда тықмышы да кесерге ғына тұралар. Алла сақласын. Енді шыңнан да бізді енді қай ой ярым Башқұрстан жақтарында еріп қайттық, әлі Сұрыстанға, Қозанға кешегіне келіп кірдік. Міне, бізді керек-керек мәжелерге бәлкі бұрындарымыз тұққан біздер. Шулай да бік көп ергеш, көп әйбірлер ябышып қайта екен, көп әйбірлер ләгіп қайта біле баштайсың. Қырғыз Мияка деген районда болғанда Озған Жылдық шындай матурғана бір халықшан бір жыр ұтып іштіп қайтқан еді. Қоядыр жырладық енді, қоядыр башқұрт халық жыры дейділер, қоядыр татар халық жыры дейділер, қоядыр крәшінегі деп те айттылар.
кімдікіне болса да, бұл жырын енді Айдар Абай Файзарахманов жырлаған болған екен енді 86-90 yılларда. Бұл жырының есімі қатты біздің самый жырлар шақ деп атала екен. Кім тарапынан ғана жазылған болса да, бик мотор жырлары біздің бірсі. Ишеткен болсағыз біргелесіп жырлап отырып, ишетмеген болсағыз бәлкі көңілдеріңізде бірер орын алып қалар. Өзімізше отырып әлі. Шалтыр-шалтыр, не шалтырый, от үстінде ыңғыр шақта, от үстінде ыңғыр шақ. Шалтыр-шалтыр, не шалтырый, от үстінде ыңғыр шақта, от үстінде ыңғыр шақ. Кеш жырламын, кем жырласын, біздің сауи жырлар шақта, біздің сауи жырлар шақ. Кеш жырламын, біздің сауы жырлар шақта, біздің сауы жырлар шақ. Бақаларда балалар біткен, балалар тұттыры қаліне, балалар тұттыры қалі. Бақаларда балалар біткен, балалар тұттыры қаліне, балалар тұттыры қаліне. Мәжілісте біз көркем болсын, жырлап тұттыры қаліне, жырлап тұттыры қаліне. Концерті біз мәйрем болсын, жырлап тұттыры қаліне, жырлап тұттыры қаліне. Арасында бір пара, түркім-түркім оттар келе. Арасында бір пара, арасында бір пара. Башым болса, ойлап пара. Бұл дүнияда кім пара, бұл дүнияда кім пара. Башым болса, ойлап пара. Бұл дүнияда кім пара, бұл дүнияда кім пара. Бұл дүния бізден бала, бұл дүния бізден бала. Бақал тұттыры қаліне, жырлап тұттыры қаліне. Бізінің сауы жырлары шақта, бізінің сауы жырлары келейіндік. Қиялланамын енді шол Мәскәу деп. Барып жетіп болыр мы? Мәскәуінің зор залы бар беттегі Олимпийский 30 мыңлік. Шонда шығып, шылтыр-шылтыр деп жырлап. Тегі 30 мың орысының молодец деп қол шапқаны көз алдына келек. Болыр мы, ек мы? Қиялланамын енді. Әй, бала шақтанық бек Мәскәуіні көресі келгеш, абайлар көрсеттелер ей Мәскәуінік. Сізді де бар ей мәлік. Әлі сұрайлар көрдің бі деп. Мәйтема ә Петербурға да көріндік. Бұл икатнаға жетек қып-қызыл болып шыға, ғандар зәңгірләнің нәрбеті әйіндік. Нишәдәсі. Мұнда жәмәғат менген әтігіл, мұнда келген жігітлер қызларымыз қаммасы да бар. Хәр бірсі де бүгін енді бәйрем болғаш сіздің көңілләрігізге кірігі тұрышылар. Сіз енді иншалла кіртірігі тұрышысыз. Бұйыл сондай жыршы қызбен жыстарға болдық. Бек ақылы, итәғәтлі, тәуфиқлы, ифраттай, талантлы, бек көп конкурсларда қатынашып орындар яулаған қызымыз. Бәлкі көргеніңіз де бардыр. Жырлауын өзіңіз тыңдап қараңыз, өзіңіз баға берерсіз. Зүлфира Шайдуллина дәвам етеді. Тарлық елдіз болып яна олам әгер яныса. Көзілеріңіне
яшермәле миннән. Яңгыр булып керфегеңә тамса, таңда жылы жилләр булып, жилләр булып исен. Күңел болытларың тарата. Сіз құрметті тамашашылар, әлігіні башқарып кен жүріміз Әліфрек Текшімдетовкеге қам Елімер Жәлелі сізлеріне ұзылған «Сенегіне яратырмын» деп аталған жүрі біз бұлды. Енді келесі жүр сіздің көмелерге құш келерді бөлем. Сізіге таныш болған «Гармын» шыға жүрі. Бірге әшін жүрі бұл қалай. Құғыларыңда
халык бию белән Сәйдәш бию театр артистлары. Сәйдәшләр. Уйди! Ну как? Эй, сез барыбер дөресен әйтмисез инде. Сез акыллы халык. Менә әйе. Нормально все, обе нормально, да? Эй, рахмет. А тут беле бейдер, что я келеп шыққа штырағар емшек деп. Золдан бір апа кышқыра. Улем! Яңа туған сәбәш дейк. Ваны бет инде сандуғаш деп те болайым мәк. Бала көңілі болсын деп. Нишлет әсен ендек. Ярар, детский мир деп өттен кейін бе қойык. Зату ярый. Мені мені инде, шындан да ашуланалар инде, режиссерлар да ашуланалар инде, үлкен буында инде, тарифат, сөзлеріңні ойлап сіле, кейміңні ойлап кейін, фәләні еттігілін, ойлап үшіле, салата бұйда ашулана инде. Сені тоже башық берік шекілі, телегалдан жүрі башыға нәдігілер шейдік. Ойлап сіле сөзің едік. Мәйтен бі анар, ашуланалар дұрыс, әйфрай керектірді инде. Мені, гіл ойлап та бітіріп бұл мүйбет әлі. Мені мен түгіл әлі ол яштегі бір абзай да тоже, бек ұзын ұзақ ойлап тұрмаған. Бір 100 жыл өлік болған енді бұл. Болғандыр ма? Йоқтыр ма әлік? Біскен кәйі машасы болмаған, отына мені батланғанда, кеткен шәрге, сиыр-кәсиянына, барып жеткен, отына қояда болса қоярға керек. Тұтқанда балкон түбінегіне бейләген, отына айтады, бір қаяда кетпе, шошындағына тұр. Менің сиыр-кә 5-ші қатта яшы. Олай-былай ирі қойтып кірсе, мен балконна секірем де, сен отланам да, біз мұнар күшті деп айтады. От енді ярар деп қалған. Теге ират уверенлігіна мініп, теге қатын біле көрішіп, тәмілеттіріп, кофеғын әшіп ұтыра башлағаннар, ешікті звонок, қатын айтады, все, ер қайтты бар секір, үшітті кер секірген, бұл қатын ешік ашып жіберсе, мұнда от басып тұрады. Хұжаға айтады, тегіннен көк өкіріп, яңғыр келе, мен подъезға кіріп тұрам деп айтады. Міне, бұл бет енді ойланып өткен үш түгіл. Ойланып өтсе мұндай қалар болмай. Ол енді түптен ойлап яшы башласаң, анда енді ұжы керек бәген ойламайсың енді. Анда ұжы керекінгіне, өзіңнікінгіне. Халал жифеттігіне ойлап яшы башласың. Яшы тұрғаны халал жифет деп аталап ет енді. Әй ма? Тігісі хорам жифет деп аталақ. Ярар, әнсі тұрында өзіңіне сұңырақ сөйлешірміз. Яш жігіт Риваль Хисматуллин жазып берген. Яшлар іскерақ бір жырлап қарайық әлі. Ойла, әлі, мені деген. Құшанышым, бақламадым дейсің. Бақлар үшін нелер майтарым. Бірге болған яқты мезгілеріні. Әйтші еркем, нүшім қайтарым. Ойла, әлі, мені ертелерім. Ойла, әлі, мені кешілерім. Сезіп тұрам сүрілмегенлігім. Неға болған қайнар дейсілері Күлі кеткен шешкелерді алмай Шеткен күне мұң сойыр ісің Өткенлерге өкенішті шағып Эх, білмейсің, жаным, білмейсің Ойла әлі, мені ертелерін Ойла әлі, мені кешілерін Сезіп тұрам сүрілмегенлігін Қабылған қайнар қиыслары Әзік елі қабат елғар үшін Ақлар үшін көппе тұрыштым Сеннен башқа келір күндәрімді Залыда алмайым тұрмышым Ойла әлі, мені ертелерін Ойла әлі, мені кешілерін Сезіп тұрам сүрілмегенлігін Неға болған қайнар хислерін Ойла әлі, мені ертелерін Ойла әлі, мені кешілерін Сезіп тұрам сүрілмегенлігін Қабылған қайнар хислерін Сезіп тұрам сүрілмегенлігін Неға болған қайнар хислерін Неға болған қайнар хислерін
рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Шыннан да жырдағы шикелле. Уйлыйбыз инде. Уйламыйча гына бер нәрсә дә бармый да, булмый да, тормышы да бармый. Әле менә мин үзем дә хәтта мин яш вакытта гел яш вакытта дип сөйли башладым әле. Улыгайган кеше шикелле. Ну, өсмер вакытта инде, мәктәптә укыган елларда, 13, 14, 15, 16 яшьлек вакытта инде, борынгы кызлар исе кергән чак инде, анда инде гел ятсам кызлар уйлыйм, торсам кызлар уйлыйм, урамда йөргәндә, укырга барганда, укудан кайтканда, укыганда, укуны вообще уйламыйдыр инде. Гел кызлар уйлап дип керидер инде. Хәзер инде алай түгел, хәзер тормыш все, хәзер үйләнгәч уже үзгәрдем, хәбәтте все. Хәзер үйләнгәч хатынны гына уйлыйсың дип уйлыйсыздыр инде сез. Барсын бергә уйлыйсың инде. Хатында уйлыйсың, хатын булгач, гаилә булгач, бала була, бала күбрәк уйландыра икән. Минем инде елда тормышта нинди дә булса бер яңалык, бер үзгәреш була. Миндә генә түгел инде, сездә дә була. Мин эчтә сер саклый белә торган кеше түгел. Мин инде ашыга-ашыга чыгып, я концертларда мактанып сөйләп йөрим инде, я телевизорда, я радиода. Мактану да түгел инде, эчтә булган хәл белән уртаклашу гына. И шул үйләнгән елны үйләндем дип сөйләп йөрдем инде. Ул шул үйләнешкәннең беренче елында шулай мактанасың икән. Аннары аңлыйсың, юк нәрсә сөйләп йөргәнеңне. Как будто син генә өйләнгән инде. Узган елны малай булгач, малай бар дип сөйләп бердем. Бул малайга да инде яшьтән артык китте, кемгә кызык инде. Һәрбер безнең баласы бар, һәрбер безгә үзенеке кадерле, үзенеке якын. Менә шуны гына әйтәсе килә, минем инде үземә 30 яшь тула. Мин әле үземнең туган көнне бер тапкыр да уздырган юк. Ну, малайның бер яшьлеген республика көне кебек уздырдык. Валла, аның инде узу ушлай гына узып китте. Ну, әзерләнү инде. Бер ике ай калгач, тёщалар шалтыраталар инде. Балалар, кая уздырасыз, ресторанда мы, кафеда мы, столовыйда мы, фәлән мы, тегән мы, диләр. Жайларбыз инде. Аннары бер атна калгач, авылдан безнең әниләр шалтырата. Балалар, ул списокта без бармысың, дип. Ол кешенең гадилеге инде, дейме. Әле хатын әйтә, диләр әйтә. Рифат, может, тамада да шакырыбыз, әдик. Темнәрсә ул тамада килеп бу баланың биографиясын сөйлиме? Кая туган, кемнәр белән эшләгән, ничек яшәгән? Темисен аны үзем дә сөйлим. Былтыр туды, быел бер яш. Аны аузында сүз киек. Әле әйтерсең бер 50 яшьлек юбилей. Үтте инде үтте. Әле менә бу хазарланган кебек килеп чыкты инде. Минем 30 яш, туган көн уздырган юк дип. Минем туган көн инде җәй көннәрендә, сабан туйлар вакытындарак, 4 июньнәр тирәсендә. Ул шуның белән әйтерсең дә түгел инде. 4-нче июньдә көне шул көнне. Ул инде шул сабантуйлар белән үтеп китәдер, бала чакта да хәзер инде сабантуйларны уздырып үтеп китә. Но 10 яшьлек юбилейны уздырганнар иде инде авылда әниләр. О, анда бөтен читтән дә туганнар кайтты, районнан да килделәр, бөтен авыл күрше тирә-яклар җыелды. Чөнки ул көнне безнең авылда сабантуй иде. Шул бер әзерләгән табын шунда кайтып утырдык. Әй, һәрберсе матур-матур теләкләр әйттеләр инде, һәрбер сүзләр. Ну, берсенекедә нишләптер истә калмаган. Но күрше Фәрит абыйның тосты бүгенгә кадәр күңелдә. Мискин кәйем ул ахырданрак та әйтте инде. Аны уже таңлаучы кеше дә юк ие. Шул мин генә күзенә карап тордым инде, егылып гына китмәсә ярар иде дип. Өстәлнең бер шатына тотынган ул. Рифат наным, 10 яшьлек юбилей ул 10 елга бер генә киләдек. Яңалык аша бу миңа. Әле нәрсә ди? Рифат, менә ничек 10 елыңны матур яшәдең? Калган 10 елыңа да матур яшәдек. 90 яшьлек юбилей дәтәләр бит. Кеше инде тереп ятма инде, пожалуйста, яшәмәдең түгел яшәдең. Әй, үзең кара инде дип. Әй, мине дә Фәрит абы 20 ел белән шикләп куйган иде тормышны. Ну, аныкыннан узып инде хәзер 8-9 ел артыграк яшәргә туры килде. Ул инде ул вакытта бүләк бирүдә юк шул. 3 сум, 5 сум акча бирделәр инде, шоколад алырсың, лимонад алырсың дип. Хәзер инде алай түгел. Хәзер тормыш 360 градус кайланып басты. Хәзер бала чаганың туган көненә барсак та, бу барыбызга да мәгълүм хәлләр инде. Улы кешенең юбилейенә барсаң да, күршеңнең туган көненә керсәң дә, вакыт як бүләк биреп булмый. Ну, булмый дип булай инде, просто азаттан сүзе була. Менә син күршеңә туган көненә шайни сервис күтәреп кирип каралык. Олар бер сөз әйтмейінде, рахмет көрші деп алып қояк. Но сен шығып кеткен сөйлешелер енді, қара нәсілі көтеріп кірген. Мұны бет бұлтыр біз берген ек аның юбелейін адып. Шо тегі бөлектен бөлек кейірі тұрған бола бет енді. Әтте олай дейсәң енді қазір бек олай. Міне шынды апасты заманы да еші біз бітәлі. Интернет заманасы. Шол кіші көрмәсе ярары деп бөлекні бересің де, шол туғаның фотографы ревітеті де, инстаграмға қоядақ. Шошы туғаның шошындығына бөлек ап келген едіп язақ.
Аннан инде астына комментарийлар кете. Ник шуны шакырдыгыз, ким икәнен беләсез бит? Аның атасы да шул ек. Бөтен ру кабиләне тикшерип чыгалар шунда. Хәтта алай дисәк, хәзер бик туганнарга да ирешү бетте бит инде. Кытылдык Аллага шөкер ансында да. Или сез ирешәсезме әле? Ирешәсез? Тирелеш, әй, менә сез дә генә ирешәләрдер инде. Yok, bolsun bolsun, şulay bolsun. Toganlık hislere, toganlık jiplerin rahatta izlerge tügül. Aralaşıp eşerge gerek. Kur'an'da da etken betiyindir. Cennet kelegesin gitse toganının halin bildiğen. Şundan da, no, ha şundi zamana indi. Ha, dünya kuabız, şababız, kurşu kurşunu bilmey, togan toganını bilmey. Islu şayını. Üç yılga bir yalgış şunda, pazarda şıratırgan mozuş toganını. Karşıga gelgende, kara, bu benim eteğe şağan. Bu benim togandırına verin de. Şunda kurşka şey desek indi. Ey, nik kişi oturuğa kilmeyseniz, desin. Эшеңнән килмәсәләр ярар иде дисең. Килмей инде синең кая яшәгәнеңне дә белмәбит. Әйе. Ну, моның турында сөйләп торсак, без узакка китәбез. Елда Әлфред абый Якшимбетов инде дә булса бер бүләк ясый инде безгә. Үйләнгән елны Лашалар дигән җир язып бүләк иткән иде. Малай тугач малайга да бер җир язып бүләк итте инде. Хәзер малай йөреп китте, тәпи йөри дип мактанган им Әлфред абыйга. Все, миннән бүләк шушы җыр була ди. Белмим инде, бу концертта җырларлык тормы, юк тормансың, белмим. Ошо җырлап карый. Ошамаса, ошамады дип кенә әйтерсез, яме, сразу только. Аяклары кешкене, тәпи китте сабы кайым, аяклары кешкене. Тәуге вадым марым басып курпа ятты хишкене. Тәуге вадым марым басып курпа ятты хишкене. Топ, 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 аяклары кешкене. Тәуге вадым марым басып курпа ятты хишкене. Топ, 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 аяклары кешкене. Тәуге вадым марым басып курпа ятты хишкене. Ике адым атлыйна, үзе артына барый. Бер ике адым атлыйна, үзе артына барый. Кешкене аягы белән зурғы бер юлын башлый. Кешкене аягы белән зурғы бер юлын башлый. Топ, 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 үзе артына барый. Кешкене аягы белән зурғы бер юлын башлый. Топ, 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 үзе артына барый. Кешкене аягы белән зурғы бер юлын башлый. Минем күз нурым, күз силеңә терәк булып үссен, минем күз нурым. Топ, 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 ак юллар сиңа улым, күз силеңә терәк булып үссен, минем күз нурым. Топ, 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 ак юллар сиңа улым, күз силеңә терәк булып үссен, минем күз нурым. Тәуге вадым нарын басып, торгымы яны кешкенә. Бик зур рәхмәт. Нәрсе белән чыкканда бик рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Улым кара инде, халыкка кара инде аз генә. Бусы сезгә. Булдымы? Бик зур рәхмәт. Исеме Ислам, бик зур рәхмәт сезгә. Менә Әле бу урында чыкмаска тиеш юк. Ятламый үз урынын. Хаман истә калдыра алмый. Ярар, менә шуны бер үк үле күрмәгез инде. Чыкты да баласы белән мактана башлады дип. Хәмин генә түгел бит, хәр бер артист баласы белән чыгып, яшьләрлекләр, я бийләр, я шигырь сөйлиләр.
Ана, тямай, кыш баласын да ерте бірте әлік. Өзіне кігін әжет. Кышыдан қалышпым деп бетен концерт сайын бала шағарып болмайк. Ана видеоға салдықтай, салғыма сайын бұрлан да қарайым. Эй, шыннан да, юққаған айтмаған нәрекен ол, лекілер шыннан да, тұрмыш шәшәгі, тұрмыш жемеші, тұрмыштың нықлығы, сабы деп, бала деп, шыннан да шыны күтәсің екен енді. Эй, мен әлі мен әттегі, яңағына тегі еші башылаға шынды қойлақ қырып, мен аны бек эмоционалны кешірем енді, күтәсің екен, мен түз алмаға шынды күтә-күтә келіп шоқып үрідірейм, тұп-тұп, қашан шығасың деп. Но бізге қорағанда тағы да нығырақ, тағы да күштірек, қатырақ, шындай сабырлық, білән оңлап, түзіп күтәлер, кімнер күтәлі тағын? Көршілер дей бұл? Дұрыс, көршілерді күтерге мұжыт. Шынки көршілерінің расчеты бойынша ұжы шығарға тиешендік. Әй, олар тұжы еқлап әтмей қорап қына, ята қашан келдің, қашан кеттің. Әй, график тәрез әттіміндегінәк. Әй, неші дұрыс әйтесіз, дәуәнелер, дәуәтелер, әнелер, әбілері, бабалары оңлап, біліп, яратып күтәлер ендалар. Шулай орнашқандадыр енді ол көңілге, кішінің көңіліне ярату, күту қисі де. Кімдір яратуыны мәхәбәтке әйләндіріп қайтара, кімдір яратуға бітіней ұшанмай, ә кімдір яратуға матур түшіншәлер бірі, оңлатмалар, фәнни тәғлиметті оңлаталар енді шындай ярату шулай, ярату бұлай деп. Мен де интернеттен кіріп ізләндім, оқтарындым, етем, ярату сөзі қойын келіп шыққан екен, оны ең бірінші кім әйттім екен деп ізләсем, ондай мәғлүмет таба алмадым, әмма дә ләкин ярату сөзі бик күп тілләрде түрлі-түрлі иттіріп әйтілә екен. Біз енді өзімізше, татарша, яратқан кіші бізге ауыз тотырып, матур етіп, мен сені яратам деп әйтеміз енді. Орыслар енді, я тебя люблю дейлер, ингліз тілінде I love you бола, башқыртылар, мен хені хүйәм дейлер. Әлі менің қызық болып тұйылды Абхази тілінде. Абхазлар бөлінші тұралар түгі, ютубы рақ сөйлешелер түгі, дүйелдер дүйелдер. Оларша, мен сені яратам деген сөз, зарап зияп зой деп аталақ. Біздіңше баршығы бұзау сұй деген шекілік. Нәрсе әкелі бәсінәрі зарап зияп зой деп. Кеттәрі мұнан деп біздің оңнамыңыз да қаттан әрсе еткенінде. Әлі мұнсы ярар мұсына төзерге бола, беларус тілі бітіней қоты тілі екен, жұнды грубы тіл. Оларша мен сені ератам деген сөз беларус тілінде. Я тебя кахаю! Все, конкретно жестко жұнды. Кахаю. Нидер, урам тілі шекілік. Құлақмы кесіп кіре тұрған, но өзің кіре дәрші екелі құлаққа. Әйтек мұна, білмейм енді, бірер театрға бардықты, спектакілға, Камал театрына бардықты, Ғалиябану спектакілін қорап отырамыз, барымызға таныш болған спектакіл енді. Мұнда ярты зал жырлап отыра, ярты зал жылап отыра, мұң сағышқа батқан Ғалиябану язмыш енді, ұттан алып суға салатырған язмышлы Ғалиябану жырлы-жырлы келіп шығадам із көкейім. Халилі көреді. Халил! Халил! Сен мені қақайыш ма? Мұнда Халил нәрсе айтырға дейшіндік? Исмағилгіна кетсін әлі, мен сен еші қақайық. Шулай дейірге дейш мекен? Мен әйтем, Алла, бігірек ғруб етілі екен бұларының. Мен әйтем, ең матуру өзі біз шәдір деп ойладым мен, ең матуру тата шәдір. Мұна сұрайым әлі, шүнке, не болмасын. Опа жаным, сіз мені қақай демік. Апа, біз шомны да отыр әлі пока. Әжірі шоның тұрында. Яратасың ба, деп язған. Кирзар абай, Мұртази. Тасың ма дейсің сен көзіме тұрып барап, әмін еріш сол сұрауын әйттірем қабат-қабат. Яратасың ма дейсің сен көзіме тұрып барап, әмін еріш сол сұрауын әйттірем қабат-қабат. Жаратасың мүт дейсің, сені жауабын біте білесің. Әйтмәсем де бір жауапты, күзлерімнен көресің. Жаратасың мүт дейсің, сені жауабын біте білесің. Әйтмәсем де бір жауапты, күзлерімнен көресің. Құрмейсің ұшыл әлесің, көңіл көзі керек. Мұна біз сені нұмын, қақай! Жаратасың мүт дейсің, сен көзлерің жауап күте.
минем күзден сүйі таршы, күзлер бәхеттен келе. Яратасыңы дейсіңсін, күзлерің жауап күте. Минем күзден сүйі таршы, күзлер бәхеттен келе. Күңелімдің түріне жазылған сенің есен. Әсің хаман күзге барап, яратасыңы дейсін. Күңелімдің түріне жазылған сенің есен. Барап, яратасымын өлесе. Яратасымын өлесең сен күзіме тұрып барап, Әмін үйөріш ол сұрауыны әйттірәм абат абат. Яратасымы дейсің сен өзіме тұрып барап, Әмін үйөріш ол сұрауыны әйттірәм абат абат. Яратасымы дейсің сен жауабын біде білесің, әйтмәсәм де мен жауабы үзлерімнен күресің. Яратасымы дейсің сен жауабын біде білесің, әйтмәсәм де мен жауабы үзлерімнен күресің. Күңелімнің түріне жазылған сенің есем, әсін хаманы күзге барап, яратасымы дейсің. Күңелімнің түріне жазылған сенің есем, әсін хаманы күзге барап, яратасымы дейсің. Әсін хаманы күзге барап, яратасымы Шқындырып қына қойым әлі, пожалуйста, әк. Ішіндегі пакетті вапши суламы яту. Ел якшиннан қалышмасқа деп ендек. Қыландық, аны қышекелі болсын деген ек суламы тұрған болған. Нәрәр ендейдек, қайырлыға болсын. Міне, авторларда бет, гіл шынды дәртті жырлар ясаларда, мина берелер. Мә, балақайым, мә, бұл сенің істел, мә, секір делер. Енді бұйыр шуай сілештік мәйтем, гіл секрет арғандарғына болмасын, енді әзгіне басып қына, шунды матур қына, тинақ қына сөзлер білер. Менімді басып қына бір жажырлы істекен әдегеш, Айдар абай, Темірбаев шунды бір матур қына өзінің керек түрінен сақлап тұрған, бір кімге де бермейм, өзім бәлкі жырларымын деп сақлап тұрған жырын бөлегетті. Бұ шыннан да ярату тұрында, бұ ихлас ярату, қиянетсіз ярату, гүнахсыз ярату тұрында жыр. Онды ярату болырға мүмкін бары тек әні кішінің, ана көңілінің баласына болған мінәсәбәті, мәхәббәті тұрындағы жыр. Әнилер тұрында жыр енді. Әнилер тұрында бик көп матты жырлар жырлар жыршыларымыз. Барысы да дейерлік бола, енді әнилер тұрында ұша жырлар бола қалмай енді ол. Міне бізге де шошындай форсат келіп әлеккәш, шыннан да мен де шошы залда отырған барлық әнилеріне енді енеден шошы матур бейрәмбілі тәбірікләп, әлі бүгін залда шылайық Оренбург яғынан келген менің әтеймлі әнимді отыра, әнимді де шошы бейрәмбілі тәбірікләп. Әніге 8-ші март бейрәмбілі бір тапқырды шәшәк тәбіргенім ең ұйы, десәм ялғыш болыр енді. Әніге, әні сенің шошы матур шәшәкләрін бүтін Қазан халқы алдында бөлек етеймін. Ох, мұнда Рамгер қазірет, Райдар Амгар, Барсла, есен бізсіз, көмдау, есен бізсіз. Мұнда кімдеріне ек, есен біз, Барсла өзі бізді кілер екен. Барысы да, шыннан да, енді қар уақытта шынды шатлықлы мезгілілердегіне болып, шатланып, қар бірі бізді өзігізнің, шыннан да мұна залда отырған барлық әнилер, өзігізнің бағаларығыз үшін шатланып, қуандырып, аларсызды кіл шатлыққағына, шынды кіл әйбәт яқтанғына сүйіндіріп тұрсынлар, бір қашанда қайы қасірет кетірмесінлер, сіз енді аларға қар уақытта керек болып, тірек болып ешерген насып болсын. Мұна шушы жырлы яшақ, мотор жырыны да, өзігіздің балаларығыздан деп қабыл етіп алыңыз әлі, құрметті әнилер. Хәм Айдар абай Темірбаев, автор адамында отыра, анардан да бір бөлек болсын әлі сізге. Сағын ашыл үзіліп, сағын ашыл, ойларында келбіз балалар. Әнкәйіміз келді яныбызға, Үштен әшке алып балбалар. Әткейіміз келіді, өліп ұзған.
бирәм, әнкә ялмалары тәмлерәм. Әй күңелле бергә сәйләр өчен, татлыдасын алма исләре. Әнкәй белән бергә килгән кебек, ауылыбызның яты кишләре. Әнкәйбез килде ятыбызга, иләрбез бүген ятыларрак. Өстәлдәге бөтен җимешләрдән, әнкәй алмалары тәмлере. Балар кебек әнкәйемнең сүзләрдә тәмле изгеләр. Яшә әнкәй безне сөендереп, бирсен Ходай озын гомерләр. Әнкәй без килде ятыбызга, иләрбез бүген ямьлерәк. Өстәлдәге бөтен җимешләрдә әнкәй алмалары тәмлерәк. Әрбіз бүгін емлерәк, үстелдәге бөтен жимештерәк, әнкәй алмалары тәмлерәк. Үстелдәге бөтен жимештерәк, әнкәй алмалары тәмлерәк, әнкәй алмалары тәмлерәк. Мәңге яшәгез әниләр, кайгы хәсрәт күрмәй яшәгез. Өстәлдәге бөтен җимештәрдә әнкәй алмалары тәмлере. Айдар абый, басып күрен инде синдә. Айдар абый Тимербаев авторы Гөлнар апа белән бергә, тормыш яшәге белән бергә. Бик зур рәхмәт, Айдар абый. Шундый матур җырларга безне татар эстрадасы шундый матур җырларга күмеп торганың өчен. Инде ел да шулай Айдар абый белән инде иң беренче эшли башлагач, безне Салават абый очраштырды. Мен Салават абыйда эшләгәндә шулай җырлыйсы да килә башлаган инде. Салават абый әйтте, әллә кем белән җыр ала белмә, нормаль җыр аласы килсә дә, Айдарда барлаштыра бер нормаль җыр бирәү сөйләдек. Айдар абыйга бардым да, әйтәм, Салават Зәки сезгә җибәргәне, әйбәт җыр. Бар, бар, әйбәт җыр, мәгънәле әйбәт җыр дип Салават абый җибәргәне. Иң беренче бүләк иткән җыры Айдар абыйның «Бие әйдә кайнана идек». Бик матур гына, әйе, бик үтә дә мәгънәле, бик әйбәт кенә яраттылар аны. Инде чыннан да менә хәзер 4 ел бергә аралашабыз, эшлибез. Альфред абый да, Айдар абый, Альфред абый да, Айдар абый. Бер тапкыр да менә нишләптер Фирзар абыйдан аласы киләдер җырлар. Ну, читтер Фирзар абыйга теге мишар булгач шалтыра торырга да куркыныч. Қорқыбырақ келедірейім. Но ұзған елінді мой айында өзі шалтырат амина Фирзар абы. Сәләм деп етем, сәм Фирзар абы. Қара бітін артист мен ашир аттырып, жыр заказы өйтет, тігінді не азалы, мұнды не азалы. Сен мен бір тапқырда бір жырда сұрағаның еқ. Нәсте, күші болдың мәлі, қауына адық. Нәсте деген сөздір енді ол. Олы күші әткеш ақылы сөздір ендік. Қорқып кеттім, әйтем Фирзар абы, білмеймін деп әйтем, менің көбіклерге сіз жырда бермейсіздер. Жыр бермеймін, жыр сатамын ендік. Аннары күләйін де, әйдә, Әлфред абың мен Айдар абыңның ғана интектіріп атына, мен сенің туры келе тұрған бірінші әжірі бар, қайт бөлек етем де, бөлек етіп жіберді енді. Ең бірінші бір дәртті жыр алғаным, шыннан қорқу қалды да енді. Жазып берді де, Уфаға барғаш мақтанып-мақтанып сөйлеймін енді, әй, мәйтен Фирзар абы шымды бір жыр берді әлі шылай, секіріп-секіріп бейі тұрған жыр енді деп сөйлеймін, шия-шия тұрында башқұрттарға сөйлеймін енді. Оңлабаған шекілі ұтыралар. Анда бит татарлар да бар, башқұрттар да бар енді Уфада. Мәйтен тұқты әлі, сізді нәрсе дейсіз, шияны нешік деп айтасыз деп. Анда бит шә белән сабут алган. Пс-пс диләр. Әм әйтәм бер аралайса үзе без сәген әзерлый галек. Ике куплеттен сия-сия деп җырлап бергән им. Эй, монда кызып киттләр, апалар бии башладылар. Мин төштем, алар белән ду киләбез, биебез кытырабыз инде. Бер башкорт тапасы миңа арттан кычкыра. Бала кайым, безнең сәлә башкортқала йырлале ди. Мин инде кешегә отказ итә белмим, тыга пасырага каршы килмәдем. Кейттем зал буйлап, сия-сия дип җырлап. Зал белән бүгәрләнеп килә башладылар. Аннан гына башка килеп типте нәрсә дип җырлаганым. Оялып беттем, кызарып беттем, шундый ниудопный положениедә калдым инде.
нишекләр бу ситуациядан чыгып киттем икән дип торадырым. Бер апа записка язган. Укысам, Рифат балакаем, бик тирелгәнсең ахыры. Бар чыгып кер дигән. Бетем апа да безнең сүзгенә булдалык. Инде хәзер шушы җырны куркмышы каушамышы гына җырлап чыгасы иде. Анна папа бу сүзләре Фирза Рабый Мортазин кие. Сия-сия, ялгыз. Сия. Телефонымды, пожалуйста. Аллах. Ана китап оқы. Ясның нұры жылытмаса, бірге салқыны тиен. Әлден асылар жетмегенге, шәшек атпаған шие. Шие, шие, ялғы шие, мыңға юппашын ие. Сия, сия, ялгы сия, мыңай башым ие. Минің сүйімді күйе, шәшек отпаған сия. Қарашымнан аңырсың дейін, көзлерімді ешірек. Сырдашым сием, сие, сие, ялғы сие, мұңай ұппашым ие. Менің сүйімді күйе, шәшек отпаған сие. Сие, сие, ялғы сие, мұңай ұппашым ие. Менің сүйімді күйе, шәшек отпаған сие. Тулышымнан аңысыңдыр, ерек тұңғысыз тибер. Хисілерімінің таш ішмәсі, дүния күрген шекибер. Күйе күйе, ерек күйе, ешірін генәсі е. Менің сүйінен ерғаны, әлі аңысың шие. Сие, ялғы сие, мұңай ұппашым ие. Менің сүйімді күйе, шәшек отпаған сие. Менің сүйімді күйе, шәшек отпаған сие. Шәшек отпаған сие. Рифат Зарипа! Рахмет! Бек зур рахмет! Бек зур рахмет! О, Рамиль Шарапов! Сахна сенеке! Рифат Зарипа! Бек зур рахмет! Бек зур рахмет! Исәннәрмесез, хәйерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар. Сырыйм әле, кәйфләр нишексен? Бу якларны хәйбәт. Сез ни хәл? Балкон кайда? Ой, менә иң кызыклары монда утырган, виповый. Антенага шепшаклар утырган кебек. Сезне шын күңелдән баршагызында 8 март белән тәбрик итәм. Кызлар, әниләр, апалар, монда хатын-кызлар күптер инде. Залда мужиклар бармы соң? Бар, бар ди мискендер. Калганнарына карап суккан ахырсы. Мин инде шын күңелдән иң беренчедән рәхмәт әйтәсе килә барлык тамашачыларга. Ул яктан миңа ошый Максим Балкин. Ул шундый итеп матур итеп тамашачыга рәхмәтен белдерә. Ул болай ди: "Хөрмәтле тамашачылар, сез сатып алып килгән билетларының нәтижесі менім замықты. Мен болай дейм сізге, сіз сатып алып келген билетларының нәтижесі
Бізнің ипотека. Бік зарахмен. Максим, Максим дейбіз. Максим да жалқы енді. Тат-тат антиквариат қайланды. Әлі бі таның қатыны да, менім қатын кібік кіне төгіл. СССР-нің халық артисті. Мен қойсы бақыт ойлап қоям, мен де тегім етем. Мен де Максим орына иленген болсам, көршіде яшауші деген 75 яшылік бебе ғайша беге. Нешек тұрмыш башланыр екен, ә? Әнеге 45, қатынға 75. Яш келін әлігірей әнеге. Мұм әйтен бебе ғайшаның бір плюсы болыр еді. Наверняка уже тёща жук. Бір қарасаң тёща да жалқы енді мүскін. Үз қызының тойын көре алмай қала. Бәйтем ойлап қоям. Бәйтем тұрмыш башланып кетсе енді бебе ғайша бебе тенді ұянып кетесің. Емшақ жерге әгіне соғып ұятайық дәбілен. Мужик қайым тұрышқа барасың бар дейі бақыртыңына. Сен тұрырсың енді бәйтем. Холодильник ашып кәш түрлін алырсың. Бебе ғайша бебе бір литрлі банкадан протезін алып кер. Әлі бет бебе ғайша деп болғаш, ол бетені қатын, қатынға бетені бебе ғайша бе деп айта алмайсың. Все-таки матуры. Попсик-шмопсик. Мен кетірмін ішке. Бебе ғайша бе ең мәйтем үрдәк қарар енді. Чапыр-чапыр шай ішір. Ладны мәйтем. Максим білән алды бет әлі қарап тұрсағыз, күзәтсәгіз алар жерей бассейнға. Мен көз алдыма кетірдім. Несік мен бебе ғайша бе білән бассейнға барам. Қалдан мен барам, бұлап кекейіп. Арттан бара бебе ғайша бейін, парашутын кейіп. Мен секірмін де шығырмын. Тегі секірі де кетірді. Артыннан мәйтем ана мен секіремен де. Екеу бірге тегі парашутқа шыбаланып шығырбыз енді біз. Мәйтем бұл атмы? Оның күн өтер. Оның бейтәлі түні бар. Тегілер түні бойы латыны кина қарап ята. Мен ол бебе ғайша әбенің түні бойы нәрсесін қарап ятайым. Шол давлениесін қарап ятсаңын айт. Әйтті бұл атын өз қатынлары біз өзімізге болсын. Мен тегі карьерімді башлағанда, әлі қатырлесіз мекен, мен Буа Дәулет Сатира театрында шылейдім. Көргеніңіз бар ма? Спектакльдерді көргеніңіз бардыр енді мені. Менің бірінші рөлім 2009 жылда қайтқаш, Райла мені білесің енді барығызда, қайттым да мәйтем өзімше, драма артисті болып енді мәйтем, Халил рөлім берілер. Докторлар! Қайттым да Райла мені жейіп талды бүтін күшіні, бүтін сені рой распределі айттілер, ең ақырғы мен қалдым. Икіті бұтырам енді мәйтем, әйбәт рөл берілер. Мәйтем Райла мені нендей рөл, нендей болсын енді сен ашуыл, дурак рөлін сен ойнайсаңды. Мәйтем Райла мені ек дурак, ну келіше сен ағына, сіз көз алдығызға кетерегіз. 9 ай бойы, сезон бойы дурак болып ойнап жүр әлсен, аңғы мен кетегі. Қазанда, әкемет кәмет спектакілін қойған вақытта, икәмен сәхнеге менді Райла мені жәлінеп, бала қайым, қайдан таптығыз мінде натуральный дуракны дейдер. Сізге қызық, бұл сезон бітті. Өзімше шотланы берем әйтем, екенше сезон башлана, қазір тонылар деген рөлін әйбәт етір башқарсам, әлінде телевидение ел, бәйті Рамил Шарапов деп білірлер енді. Екенше сезон кетті, автобустан түшәбіз, Райла ой түшә бірінші. Ну, Райла ойын тонылар енді, Райл Садыреев. Екенше Әмин апа түшә біләсіз мекен, Әмин апаның тонымыша болмияны. Чекерің фигурысы 90-60-150. Үшінші мен түшіп барамызға қиялланып, қазір мәйтем Рамил Шарапов дейірлер енді. Дейірлер, көріп талдылар, о, дурак малай келген дейлер. Бұл рөл өтті, екінші сезон бетінді. Білесіз мен енді рөл берділі? Дурактансың енді Халилі наверняка бермәсілер. Голубойын ойнарға берділі. Мен шақ қатты, мен де ол бет жері инфантильный болып, тоже тегі қатым шар өлі шон деді. Енді шол елінің менің малай тозы. 28 сентябр бұл бүтін үсі қытлы, Райла бейді зор көйләк ясады. Екінші күні өк, Ижевскіға кеттік біз гастрольға. Отын пүлін ойна бітірдік, тізіп бастырды Райла бейді. Кім нендер рөл башқарған? Әбивләйтілерін, ең ақырғы мен.
Сәйіркей ролен башқарушы Рамиль Шарапов. Мен барам, халық қол шабы, мен баш ием. Райла бұй мақтана. Білесігіз келсе, кешегіне Рамильнің малай туды деген еді. Залдан бір әбейм тұрып та басты. Қаралы Райл, ғалуб ойларың да малайлары бола мәл олды. Мен еді тезірек, байтықта қазір қатын радумда бейді. Сізді неше керек екен, мен қатын радумда айтқанда, нәрсе біле кетелер тегі? Нешек? Шешек, мен апай жаным сен ағына біле кеткенлер де ақырсыңдан. Шешек берелер, мен еді қайттым, тезірек Свитошныйға, біздің бұашымдай қызық яғы ол. Онда Свитошның е ябық, е таба алмайсың тегі, юмористиски яғы. Мейтем Алланың рахмәті яусын пенсионерәбелерге, алар бізді бизнес вуменнар. Кейбін шатына бір беш әбейін шығып отыра, әбейіне неше еш, шешекнің бәйесі де шонды. 60 екен 60, 70 екен 70. Рәтті біле есіне барам қазір, мейтем ек 60 сумға рамашқы біле кетіп болмаз. Күштім 70-ке, мейтем әбей 70-те шешен кішінген, мансы савсен бәрәңгі. Инкрида отырған тетенюры, Роза сата. Бұл менің есіне барғанды көрді де, сынок, сынок, ты у меня понюхай, неделю стоять будет ты. Мерсе ойладыңыз. Балкон вообще бетінләй бір ойлап отыр. Мен енді тезірек қайттық та қазір, енді балқа тұзды бет. Опа жаным тұнышыла мен, сен қорасам үшім кілі. Мен мұнда кілдіріге деп шыққан ем, ол мені кілдіріп отыр. Енді Аллаға шүкір, вақыт өтті, енді малайға үш яш толды қазір. Ештіген сіздер енді малай туғаны сөйледі, бейтім бейт. Енді мен айтам, үш яш толғаш деген малай кішіні нәрсеге отырталар? Теге айтай, ғаршоққа дей. Нәрсеге? Сүннетке, баба, кстати, сарайм әлі. Көп ме тұра сүннетке отырту? 10 000? Ооо. 3 000. Мында статистика шондай кімнеке неше керейін дейме. Мен біліштім 15 000 екен. 15 000 дегеш, малайын алып қайттым да кері, орындыққа отырттым да өзім. Мәйтәм олым, өз приборыңа өзім қожа бол дедім. Мәйтәм дүния қалым біліп өтіріп болмай қазір. Бек шоқ малай, сұрайлар енді менен, малайын өзіңе шаған ма, қылағы шылай өк зор ма дейлер. Мәйтәм Аллаға шүкір бітін жері зор. Әлі садика орнаштырып болмай, бір күні тегі гастрольден қайтып кірдік Башқұртстан яғынан. Мен бек нашар ұйықтаймын, малай менен біле ұйықтай. Айтқанын сезсеңдер ме, ребята, саташам еді, түшленем мен. Әлі бір жолы түш көріп жатам, имиш мен боксер түсті. Вообще қиялы еді енді бұл. Имиш мен Виталий Кличкоға қарсы шықтым. Шығырсын Виталий Кличкоға қарсы. Имиш күрешеміз 9-шы раунд бара. Ол бейтәлі түште шылай заразы. Суғам дейсең суға алмайсың. Қашам дейсең қаша алмайсың тегі. Жатам дейсең жатып біті-біті болмай. Бір заман тегі Кличко кейтіріп ябыштырды. Шанасым ек ба, даже түште ауырта. Бол чувствуется. Уянып кейтіп кене болмай бейт. Күз тіплерім қапқараңғы. Күзін ашып жіберсем, кровать тібінде малай басып тұра. Мясорубканың балғышын балға. Мен бейт аны Кличко ябыштырды деп тұра. Ум малай маң шыған екен. Енді мейтен бұлай болмай тезірек садика орнаштырға қатынға сөйлем. Ілік мейтен бізні садика әзірлейлері. Бек қызық вақыт 90-шы еллар әймі. Ертенгі 6-да тұрасың, сайыр күтуге кейтесен садика. Әні әзірлейінді, ой. Қатырлейсіз мекен, ең бірінші сеңі майқы кейгізе. Ол майқыны көрсәгіз, әбейінің нашиношқасы кібік тізге қадар түшкен ол. Остан тарттыралар тегі коричневый колготки. Ол мәсіген колготкенің нормасы мыңнаңына бұлырға тиеш. Ну, тамаққа салқын тимәсін деп. Мойынға қадар. Хәм ерейсің енді водолаз кібіктігі. Біттің жерің тарттырылған келеш. Әлі жетмесе ол шоп түші.
шул вақыт аяғыма еріп қарасаң тегі, 15 килограмм суға насылын тұрған кебек. Әлімейтен бұл вақыт өтіп кетенің қышкіні бар, ой, қышкіні жеткеш кегізелер. Бабаңнан қалған тегі фуфай кірі тігелер де екеге тушол кіні кегізе, ибір барай бүрік, лепарды бай тегі. Екі пумпуш кібілі. Ичі тұрдап тұрған резин кібілі ябыштыралар. Танкист. Мәңгі сенден түшіп қалмай ол. Иурап қашыған тегі күту кібік, бітінісі жұны кеге. Тоны бітіріп болмай. И бар еді енді біздің яраттан лимонад. Кстати, еш вақытта ең яраттан лимонад ең дейді сізнің. Ишек, Буратино, бояк совсем ішмей. Балкон. Тархун. Сіз де шушы үләніштігіз мені. Біз әлі білен ішек, юппи, әйі, үш литрлыға бұтап қоясың да. Тегі парашокны кені бой жете ол. Әлі біраз бұрадет етсе тағы да емет. Біз әлі білен садиққа барғанда, нектір қары бағыт кейбі тарқылы барайды. Мені неге айтайым, үш ешлік бағыт, мәйтем әне бірер лимонат алып шық. Әне міскін кіріп кеткен. Үш ешлік малайға алып шыққан литр ярым Буратино. Мен ол литр ярымны көрші Фәрит абай кебек 5 минутта жібердім. Бір заман тегі литр ярым Буратино бе тіпке келіп түшті. Мәйтем әне, менің пситесі келі. Мені ұялжан енді қолы көп ері, әне менің үшін пароль шығарған ойлап. Олым, пситесін келсе айт, әне сызғырасы келі деген. Мен тігі литр ярымны 5 тапқыр сызғыртып алдым көп. Тұрғы жерге. Енді садика бардық, ойнадық. Ол күні литр әне келмеді. Әті келіп алды. Әті бетманың торында бір нәрсе білмей. Кеш әті біле екіларға әндің екеу күні. Как түнгі 12 жетті? Татанды беттігі сыбызге сызғырға. Шәйнек қойнаған кібік. Мәйтем әті, менім сызғырасы келі. Тегі башын көтеріп сәғетке қорады, сын түнгі 12-де кім сызғырайды? Бабаң жықлый, әбейң жықлый, күші ұяттап жүрмей, ядда байды. Мәйтеметі біргіне сызғырып алайым енді? Йоқ, ертеге тұрған шабит тағына сызғырсың дей. Мәйтеметі біргіне сызғырты мейді, пожалуйста. Әті бір заман психланып тұрды да, бір қая шығып жүрмейсің, міне кроватка, ядда. Шыпырт кына құлағыма сызғырып ядды. Кеті бірге, базан ештілмейсе, балкон! Кеті бірге, кей! Башқа біреуде Кейл ұттыр яныма Яуызы жаныма Сейіп қарайды бір тағында Кейл ұттыр яныма Яуызы жаныма Сейіп қарайды бір тағында Кейфтер іші Дейті бірге Сингіне, білгіне Көңеліде Сөздері бит шоңа Ерек түрінде Сиям сені дейді Жаңым менім дейдің, қазір керек түгіл мені башқа біреуде. Кейл ұттыр яныма, яуызын жаныма, сейіп қар әлі бір тағында. Кейл ұттыр яныма, яуызын жаныма, сейіп қар әлі бір тағында. Құдайдан сұрағаны бәхіт жылдашым Бір шевер қолыңыны бары еларымны Бары тілің сенің білән күлі Кеді бірге! Кейл ұттыр яныма, яуызын жаныма Сейіп қар әлі бір тағында Кейл ұттыр яныма
тұр яныма, яныма. Сейф қар әлі бір тағын. Балкон! Кел отыр яныма, яныма. Сейф қар әлі бір тағын. Кел отыр яныма, яғысын жаныма. Сейф қар әлі бір тағын. Кел отыр яныма, яғысын жаныма. Сейф қар әлі бір тағын. Сейф қар әлі бір тағын. Сейф қар әлі бір тағын. Самый қызығын көрмей қаласыз алайса. Еп! Оштыра-штыра, оштыра, тоныштыра аулағы. Аулағы дәні кетпесегі түзіне ер сайламы. Мұңлы тәлен гармондарда кемдер үйме аулағы. Гармон ойнамаған егіт қызлар күңілін яуламы. Аулағы, аулағы, әй, аулағы, аулағы. Ойната да жырлата да биесе да аулағы. Бұлымаған қыз егіт күңілін яуламай. Бараланымын ар орамда пайда бүгін аулағы. Аулағы де туған сүйу өмірлік ол аулағы. Сағынып сені іске алы әбі бабай аулағы. Ешлікнің үзәл шағы болыр істе қолығаны. Аулағы, аулағы, әй, аулағы, аулағы. Ойната да жырлата да биеде де аулағы. Аулағы, аулағы, әй, аулағы, аулағы. Аулағыйда болмаған қыз егіт көңілін яуламай. Гармон ойнамаған егіт қыздар көңілін яуламай. Тұрмыш ауыр дейбіз, зарланабыз,
кем кургансын мұндай тұрмышны? Тәмілі ошап, матур кейін әбіз. Шушы әлден ашар тұрмышмы? Илеріміз жылы, газ ябабыз. Уты, суы кірген, не керек? Автобусны қатта тоқтаттылар. Машинасыз күші бек сирек. Кір емейбіз, автомат қағына тапшырдық біз шушы ішіні де. Мультиварка, микроволновкалар, ішлеп тұра қар бір күшіде. Алтын кіміш, затлы тұннар істе. Әуізі біз қоаман тұймейбіз. Дүниялары бігірек ауырдайы. Бір құдайдан ердем сұрайбыз. Ялғышабыз, достлар. Дүния бікті әйбәт. Нашарландық қазір өзі біз. Бұлғанына біз қанағат түгіл. Кел, яқшыдағына көзіміз. Тоқтап алық әлі достлар азғағына. Өткеннерге біраз көз салық. Ілік кішіні шек ешеген деп. Ос болса да әйді ойланық. Қанағат қам рәхет ешәділер. Дұз қам тату еді кішілер. Бұлғанына шүкір ете біліп, әкірін гіне дүния күттілер. Үй тұтырып өсті балашаға, сағынмейбіз шоны қайсыбыз. Арттырмайм әлі қайыршы дейім, көптен енді бала таппайбыз. Мешке яғайдық күнген іше тапқыр, ауырдайып сықырап дәшмедік. Бір киімні кедік неше йыллар, зарланмадық, жырлап ешедік. Машина да керекмеді ілік, жаяу ерді қалық, өлмеді. Бүгінгідей матур тұрмышны ол. Түшінде де қатта көрмеді. Тұрмыш ауыр дейбіз, зарланабыз. Зарланырға бар мы сәбәбі? Барда жете, қатта артып кете. Тұқтағаштың ғымыр сәғәті. Өтіп барағымы уақыт ұшағында дәуір яна Құқтай атылғанда жерде ылар Ең яқшы сөз әйтілмеше бала Құп тұтам недір ұтам демен Әшәу тәмі ұнытылып бара Дүнияны өзекілерге өткен Сабырлықлар сұрым достуғанға Сабыр еткен ұрадына жеткен Құып тұтам недір қам демен Қынулар білер Бізнің ерек тұташ ялқын екен Яр суларны басар сабыр сұрым Сабыр түбі сары алтын екен
Мәржәни, мәшет бірейін, имам қатыбы. Екзур рахмет, әзірет. Рахметі болсын. Енді, мұна шошынты жырда язып, бұл әкетті әлі Фирзер абай. Енді, ең бірінші концертларыны башлағанда да, бұа районның ауылларынан баштап жіберген болғанбыз екен. Анда енді көбірек шайырғанбыз да, шайырғанбыз, жырламағанбыз да, сүйләгенбіз да, сүйләгенбіз енді. Фирзер абай та, біздің ауылға келдіңіз, мен бармадым. Біздің туғандар барғанлар бай. Қатқа істелелер де Рифатның қасыртында болдық. Нұн шықтың деп сұраған емді. Ой, қызық, қызық деп әтелер дей. Нәрстәсі қызық деп сұраған емді. Ой, әмбілейм, бұл бет шыртылы секіреді, секіреді деп әттілер дей. Біттен қызықлығын бала қайым шошы секіру дегіне болған дей. Ол енді мен олым деп сілеші. Олым, залда бет сенің шекілігіне тамашашылар отырмай. Залда бет тұрмышының астын, үстін, ағын, қорасын көрген абайлар, апалар отыра. Гел секіріп күне болмас, әзгіне ақылы сүстелеп, ақылы жырда жырлап қара дегеш. Енді қаршы келмедік. Міне алдан сілеген шиғыры Арша қызы Гүлара Шакировыны қыбылды. Сізді сабырлық жыры Ферзер абайны қи Илмери Жәлелі сіздеріне яңқырады. Енді шыннан да қазір ақылсыз кіші де жоқтыр енді. Хахар бір бізді ақылы, тұрмышының скорости, ритмнік күшлі бара, әзгіні артта қалсаң да артта қаларға мүмкінсің. Міне бұл интернет келіп кіру де бізді алға жібергендер енді. Енді ғана сайтлар жоқ, шында оралашабыз, жазышабыз бет енді. Контакт деген сайт бар, шында отырабыз. Анда мен бек көп язалар енді. Рифат той ұздыралы, юбилей ұздыралы, фәлән, тігілей деген болып енді. Тойлар ұздыраға уақыт та қалмады енді. Концертлер бергеш. Міне май айында, ұзған елінің 16-шы елінің май айында, бір абзый кіші өзінің оянышлы хәлін, тұрмышын тасвирлап, мен ашы контакт шілтерінен хат юллаған, өтініш білен. Мен бұл кішінің кім екенін сізге айтсам, сіз мұны 100% болмаса да залда отырған 95% тамашашылар сіз бұл кішіні білесіз. Шынки бұл 80-ші еллар ақыры, 90-ші еллар башында бік популяр болған шәхіз, жыршыбыз. Мен бұл абай біле көрішкәш, мәйтем абай жаным, сіздің шошынды хәлді екенігізіні, әйтігелі тамашашыларда білсін, хатығызыны оқып, есімігізіні әйтіп, аңлатым әлі деген ем. Әй, әне, мен ішік артист болып қына көрініп қалдым, мені шылай ғына көз аларында тұтсынлар, менің мұндай хәлді екені білмәсінлер дегеш, есімін әйтмәске болдық енді. Ләкен, мен бұл абайның хатын қысқа шағына кісір-кістан шығарып алдық, әгер рұқсат етсегіз, мен оның хатын сізге оқып та кетем. Шынки бұл хатта оқығаш, сіз аның кім екенін енді шамалы яшақсыз. Хәтті нинди өтініш екені дамында белгілі. Исән мі, Рифат інім, сенің хатлар көп келедір. Менікін оқырға бәлке ширатта жетмәс. Шолай да кім білә, бәлке көзің шар. Сенің жырларын яратып тыңлайым. Менен де бегірек ол ярата. Хайыр, ол яратқанны біліп, мен ярата башладым да енді. Кім ол? Ол дейсің мі? Ол менің язмышым. Йоқ. Бәлкі ялғышым дейу дұрысырәктір. Еш едік біз. Ақыл түгіл жүрек үстінлік еткен шақ. Зәңгер көзілі шаян ұл қыз шыққа бір көріде ғашық болдым. Шәһәр қызыйды ол. Мен дәтшіп қалғандардан түгіл. Бұй сыным, келіш келбәтім қызлар қызығырлық. Тәрт дәрман ташып тұра. Тіннәр бізнікі еді. Сүйу, нас толы жүрекні жеңіп боламысың. Ол кетті, арада хатлар ерді. Біраздан ол ауырлы болуын хабар етті. Бүтін нішкәліклерін ескәршіресім келмей інім. Біз айырылыштық. Мен әти болырға әзір төгіл едім. Ұнытмадым. Ғұмірім бұйы сағынып ешәдім. Тұрмышым барып шықмады.
балаларым болмады. Оның тұрмышқа шықпағанын ешеттім. Мені ұныталбағанын, ир бала өстіруін білдім. Менің баламны, оны да баламны да көрмедім. Оқылыма келіп, оны іздерге барғанда, бүтінлей екінші шәһәрге көшініп кету тұрында айттылар. Қазір енді мен қартлар йұртында. Өзім келдім. Ошаталар, қарайлар. Язмышым білен келішіп, ешеп ятқанда, мен оны көрдім. Әйе, мұнда, көзлерінен таныдым. Сағыш басқан зәңгәр көзлер. Ирактан оны көзәтем күнді. Ол кіл көзлерін көккәтті бейді. Нидір пышылдый, аннан жырлар тыңлый. Сенің жырларны. Ә сенің жырларда біздің язмыш әнім. Көп жырында. Бүгін оның янына бір ир келді. Салмыш. Олы ақыры. Минім олым. Мен әлі оның янына барыға өзімді күш таба алмайм әнім. Біздің турында бірер жыр яздыр әлі. Ол бет сенің жырларыны тыңлый. Мені бәлкі шул жырдан таныр, дейіп язған бұ абай. Мен бұ хатын оқығаш баштар аптырап та кеттім, юғалып та қалдым енді. Мәйтен бұ мені бір санап қына қарау енді. Бұ бала бұ хатқа жауап бере білер мекен деп ойладым. Аннан бұ абайның адресін сұраға шыннан да көрішкәш, шошындай хәлде екенін білгәш, мен өзім шиғыр да яза білмейм, күйде ижат ете білмейм. Ең бірінші мұражағат еттім, енді бұ хатын көтеріп бардым Айдар абай Темірбаевқа. Ол ярар інім бұршылма, мұнарға біраз жауап ішлерміз деп, Айдар Менихажев білен екесі шушы хатқа тәңгел туры кетіріп, жауап етіп, жырында яздылар. Язмышым да, ялғышым да, сен деп атала. Ертіп қиялларымыны, бағайылар түзіліп. Бұсанда сен янларымыда, сүй алмадым әзіліп. Тәқіттімі дейіп дәш алмайым, білмейм кемі дейіп дәшім. Язмышларым сен ол менім, ләкін ялығышымда сен. Тәқіттім дейіп дәш алмайым, білмейм кемі дейіп дәшім. Yazmışlarım sen ol benim, lakin yalgışımda sen. İndi küpten sırlaşken yok, gözlerge göz karışıp. Nige yalgışkan iken biz, bul mi birine ağladık. Bekittim deyip deş almayım, yazmışlarım sen ol benim, lakin yalgışımda sen. Bekittim deyip deş almayım, bilmem kimi deyip deşim. Yazmışlarım sen ol benim, lakin yalgışımda sen. Yazmışlarım sen ol benim, indi iyelenilgen. Sıymasak, eyle sıyma biz, ikinmeyin eminen. Bekittim deyip deş almayayım. Bekittim deyip deş almayayım. Benim kimi deyip deşim. Yazmışlarım sen ol benim, lakin yalışımda sen. Yazmışlarım sen ol benim, lakin yalgışımda sen. Yazmışlarım sen ol benim, lakin yalgışımda sen. Lakin yalgışımda sen.
рахмәт. Инде кешегә үтенеш белән сорагач, ялварыш сорагач, инде өмәнәт нүтәргә булдык эшлибез дигәч, чыннан да язмышларыбызда ялгышлар гына була күрмәсен инде. Һәрбер без үзенең тапкан кешесе белән иңкәйң тирәп яшәргә насыйп булсын. Акча мәлләр дип торам. Записки ке бүген Мухаммедшина Билеушенең матур юбилее, аны ихлас күңелдән юбилее белән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек, саф мәхәббәт, бәхетле тормыш телибез. 7-нче рәттә утыручы дуслары дигән юбилей билгеләп үтүче Мухаммедшина Билеуша апа ханым, каясың сез? Каясыз? Ә? Ә? Туган көн бүген юбилей бүген мәлле? Ә? Туган көн көнне концертка килдегезме? Конечно, к шежей ваша ты вятка чек. Ты рисуешь, ты рисуешь, ты рисуешь. Ярар, мне нечек тебе эти мекен индек. Жыннан да матур юбилей гыз билан кутлыйбыз, сізге саулық, сәлеметлік тілейбіз. Узегіз Аллахы тағаладан жаныгыз, дәнігіз билан не сұрыйсыз, барлық тілеклерігізге ерешіге насып болсын. Қырықта болсағыз қытықланып, 50-де болсағыз іплеп, 60-ны отлап, 70-ке жетіп, 80-ні сикіріп, 90-ны тұтырып, 100-де егіріп ешерге насып болсын сізге. Ең езгі тілеклер. Аха, юбилейлар кетті. Я, рахмет. Міне бейді. Міне, біздің бейтәлі олай, Милеушапа, туған күндерге бағышланған жырда йоқ бейтәлі ол. Ей! Концерттан соң сізге қойдық. Бір отырыға әлі рәхәтләніп әк. Бүгін ел күні. Рифат, менім сені өтінішім бар. Қызым Айгелінің 3-ші март бұ? 8-ші март білен құтлы әлі. Зинхар, атына 10 күннен ол әне бола. Алла берісі, сенің концертіңі бек ератты, ауыр болса да ол бүгін залда біздің білен әнесі деген. Әлбетті құтлы біз, қызым, ойгіл, ойгіл, қоясыз? Ойгіл, тізден әне боласың да? Ой, құтлы біз, шынан да құтлы біз. Исен сауғына, сау сәлеметкіне табырған асып болсын. Аллах тағаля қыш қуатынан, рахметінен, ердемінен ташыламасын сені. Оңышлы болсын, малай ма, қыз ма? Малай мұрай болсын, малай болсын, малайлар да келек қыз болса да. Кім болса да ең мүхимі сау сәлемет бала болып тұсын. Дәк, қазір малайға оқша жиябыз. Ә, мен тұйда деп тұрам өзімне қақ. Папривышке кетеш олай. Әй, ғадәттегі шәк. Рифат, привет. Жинхар үшін. Ә, зинхар үшіндір бұл. Жинхар үшін деген балконда отыра тұрған 3 яшлік Әнвер Альберт Тывышқақ, сәлем әйтәлі, аның бік кальянто, аның бік қуаты сенің концертіңа келесі келді, рахмет. Қоясың сен? Әнвер Альберт Тывыш? Әнвер Альберт Тывыш, сәлем! Үш ештен ұжы Әнвер Альберт Тывыш. Альберт Тывыш, құтлыйбыз сізіні, рахмет, дек зұр рахмет, менде сізді көресі келіп келдім, рахмет, қора енді мұндақ. Олай көтермегіз, я иғылып шығар, Алла сақласын. А, привет, привет. Все, көріштік бір-бірімізді емек. Бек зұр рахмет. Мұна шыннан да, мұна сұрым әлі бұлай болғаш. Енді мұнда бейхисап тұр парлап келушілер. Қайсыларығыз парлап келді? Қол көтеріңіз әлі, бөлек берем. Дейі бөлек көрмегіз, әстағы бір олақ. Бегірек көп екен. Олай са, бұлай сұрым әлі. Қайсығыз өз хатыны біле келдік? Андайлары да бар. Все, андайлары. Орынсыз бұға енді сұрап тұру, 25 жыл бірге ғымыр еткен парлар бар ма деп сұрап тұру керек тәті көлдір, бар-бар андайлар бар айы. Нені, абы, неше ел сізге? 26? Ә, бөлек бет 25-ке ғын, әк. Әу, ә, 35? 35, опа. Бұ, бірген абы білендір бейді. Йоқ, дүния қалып біліп болмайын, бұжат кіші бөліп-бөліп яшағандыр. Алла сақласын. Ярар-ярар. Енді мені шыннан да 35-лер де бар, 50-лер де бар, барсы да бардыр. Шыннан да әлі мен қатырлым деп енді. Бір 2-3 жылылыққына ұздырдылар салават әбілін ләйсен апа, өзлерінің бірге яшағанларын, 25 жылылықларын енді. Оңында кім ғына ең енді, бүтін артистлар, бүтін шәкіртләрі, біз шында Жәуіт абай Шакиров алып бара, ақырдан Жәуіт абай тұстайта енді салават абайға. Мені де Сашкыдай, енді 20, ол Сашкыдай салават абайға. Салават абай яшкыдай.
бір-бірсіне есім қошқандар, русша сөйлешелер. Міне Сашки енді 25 жыл тұрмыш күрләді, фәлән етті, ижат бара, фәлән тігілен. Енді бабай болдық, ұлықлар тәрбиелеміз. Тағын шушылай 25 жыл бірге Аллах тағала ғымыр беріп шылай ешерге насып етсін. 50 йылдық юбилейларымызда көршілерге болсын дейінді. Келген қонақлар Жәуіт абайның бұл сөзін лектіріп алдылар да. Жәуіт, тоқтәлі, 50 жыл білен әңгіме шикленмәлі, бәлкі салаваттың 100 жылдық юбилейі болар дейлер. Қонақлар енді әйе болса, әр болсаң деп башайға бұтыралар. Салават абай әкірәңіне тұрып басты да, 100 жылдық юбилейі бір көңілсіз болар дейді. Дәрегіз дәп ол бастыз дейді. Барың бейді. Олардан бетені күтіп тұрасың бір жөнлі жауап. Йоқ, матур башлап шай шаш дейттіріп қояйынды ол. Әлі біз ноябір айларында Татарстан бойлап гастрольдарда ергенде Сабада болдық. Сабада екі күн реттен концерт. Шында концерт ақырында Рейсе есімлі бір апа мінді. Ол апа енді 76 яшта шиғырлар язы, бәлкі білестірді Рәсіл апаны. Бұл апа мінді де бізге рахметлер айтам. Міне балалар молодцы, шылай-шылай, популярны шақлар шылай бола. Міне Салават абайызында дей ұт шақлары бар еді. Ох, 90-шы йыллар, 2000-шы йыллар башында дей. Анда дей, Қазанда бір ай концерт қоя, Уфада бір ай қоя, Мәскеуде қоя. Бізге районға келерге вақты да қолмейді. Сұрыбыз келмей, шақырабыз келмей. Но 2005-шы йылыны Хужа, Глава шақырғаш келді болды. Менің өзімнің ансамбль бар дей, әбилерден ғана тұрған 70-80 жастық әбилер дей. Мен бұл әбилерге айттым дей ресеп айта. Әбилер, давай матур күлмәк нәрігізіні киіп түшігіз, мен сізге ертеге тірі салаватты көрсәтем деп айтам дей. Әй, әбилер шатланды енді, кім шай қойып түшкен, кім варенник, кім қимақ, кім нәрсе әзірлеп түшкен, енді шай тобын ясағандар салаватқа дей. Салават та келді дей, салаваттың бөлмесіне шақып қына кірдім дей, айтам дей ресеп айта. Салават інім, сені бізді бік нық яраталар, құрмет етелер. Әбилерінің енді бік нық көресі келе сені. Әбилер екінші этажда, әбилер ернағына мініп түш өліп ажалысты деп айттым енді дей. Салаваттың бет тіліне шайтанды кірген дей. Әй, ресеп ай, бірім шәрік әбилер болса деп айта дей. Мен де сөзсіз қалмадым дей ресеп ай айта. Ей Салават інім, сенің кібік еш вақытта, сенің кібіклерді мүңгіріп те тұрмайды дейік деп айттым дейік. Ешекті яттым да шығып та кеттім дейік. Өз енді орттан қыт-қыт күле-күле шықты дейік, біздің біле шайлар ішті, қимақлар ашады дейік. Яқ, шоны асылы үссіз ғына сөйлеш алмайын дейік. Но мұны зәхдеге шығып 76 яшлік рейсі опа сөйлеге іш, мен айттам, неға сөйлесең де ярайдыр енді мұны. Қазір әбейлердің де вкусларым етшін дейік. Ярар, міне ұзын ұзаққа сұзмыша фұрсаттан пайдаланып, барлық залда отырған күміш тойларында, алтын тойларында белгілеп өтешілеріні Айдар Абы Темірбаевтың шираттағы матушылығы білен құттық әлі. Күміш тойлар білен деген. Құтыз бірсіне қалай тұры келе, барсын адам. Батур итеп өмір кешіресіз, ескелікті қаман ұйығыз. Дәйрәміңіз бүгін бірге екігізінің құтлы болсын. Кіміш тойыңыз. Тәтпегіздері Құдай айырмасын. Әшерге де әлі, әшерге. Басыңызсын ес, ешерге жетіп. Бірден бірім деп де әшерге. Айырмасын Әшерге де әліп Ешерге Басып үтсін ес Ешерге жетіп Бірден бірім дейіп де Әшерге Ұшанышлы бар қанатылар болып Не келсе де бірге көргенсіз Жақынлар қызны, біздің барыбызны сұқландырып Еші білесіз Тәқтегіздені Құдай айырмасын Ешерге де әлі, ешерге Қасым үтсін ес, ешерге жетіп Бірден бірім дейіп де әшерге Тәқтегіздені Құдай Басып қына тұратырға жер екен Бірге де өткенірлік түгіл, Ерәклерді қаман яналар. Сүйінмейсің нешек, Кәші болған өсіп, Сүйі жүлмешігіз балалар. Тәстегіздәрі құлдай айырма,
Дик зур рахмет сен, Алланы рахмет болсын. Мене шушыны болса да, дек шупа-шупасы бермейсен балаға. Дик зур рахмет, йоқ мене. Дик зур рахмет сізге, ем Алланы рахмет болсын. Дик зур рахмет. Шашак бергеш рахат енді. Дик зур рахмет, дик зур рахмет енді. Мене шыннан да әлі ері-ері ұзған елі қатырласағыз. Біз таныштық Башқұрстандағы артистлар білен де, шында егізәк жегітлер білен, Алмасқа Майдар Юнусов деген жегітлер білен, ұзған елін алар мұнда сәхнеде шығышты есағанлары, келгенлер еді. Қатырлысы бетін деймі? Әйе, олар бөлінлері Шауылыға кеттік, Шауылдан Уфаға бардық, бір 3-4 концертта біздің білен бірге болдылар. Ей, Шауылы халқы бетелі тұршы, шында рәхәт халық, рәхәт оларды ту келіп, рәхәтләрі бірге отырамыз олар білен бейрәм етіп. Бұл жігітлерге айтты, мен айтым, тенефіс асыпыз, тенефістен соң сіз башлап жіберегіз демейді. Ей, сәхна ашылып кетті, Шауылыға қорап, бұлай ғана қадегіне қорап отыра. Бірінші ретте бір абай отырған, бір 55-лер, 60-лар тиресі бардыр енді. Шушы екі егізек жігітке тікеліп-тікеліп қорайын. Бұлай да қорайын, бұлай да қорайын. Ну, ол, не ұтыпны бетелі, сен сәхіне отырғанда сен шой-шой қорап тұрсыңдар. Әлден енді ойлар өте баштанды. Кешіп төгілмей, ертақ төгілмек. Мен ой келе енді. Бұл жігіттер қып-қызыл болып біттілер енді. Дүг абай қаман қарай, бұлар бір-бірсінен қорасын. Айдар дегенлері әзгіна шуғырақ екен, түзмәді. Тальяндарын қойды да, микрофонды барып алды да, бұл абайының қашына келді де, абай жаным, біршылмағыз, сіз бік дұрыс көресіз, барда тәртіпте, біз егізәклердік. Міне, онарда да шынды үкілмек, менде да шынды үкілмек, ұл да тальянда оным, мен де тальянда оным, ұл да жырлы, мен де жырлым дейінді. Тек абай мені таңламайды, қаманың өзінекі, Добылар итағатты жігітлер, хаман аңнатылар. Абай, біз егізәклер, біз егізәклер, деп сүйлеп тұрадыр. Тек абзай түзмәді. Сикіріп тұрды да, түрттігіз дәмедік. Аңнадығыз енді. Олла, бұл жігітлер енді қозанға келгеш, шалыға келгеш, әлбәтті бұш құлымен келмегендер енді көштенеш алып келгендер, көштенешке жыр бұл әкетіп кеттілер, ұзған елін оқ, концертіні башлаған жырда ешлік еллар, оланың жырлары. Қазір біз шыннан да нендегіне темыға жырлар еуғы енді. Біздің татар башқырт эстрадасы енді біз енді бір 90%-тер мәхәбәт, ярату темасына жырлай біз енді. Шынки бүтін тұрмышы шынарға бәйлі шының білен бара. Қалған 10% жырлар енді әті әне, туған яқ, ауыл, ауылға қатқаш падират кетейінді көрші көлән, қышқырт, шәбіншіркей. Кстати, шәбіншіркей тұлында еуғы екен әлік. Урман, урманға кірсәң тоже нендегіне ағаштар еуғы енді. Шыршы, нарат, имән, ұсақ, тал, миләш. Тағы неге ағаш? Юке. Қайын тұрында әйтәсі де еуғы енді. Ол қайынған шекіне жырламадылар. Сүйеліп та жырладылар, отырып та жырладылар. Салауатай вообще аударып қына жырладық. Қайын оған деп. Рәсім абы Низамов ит әжірлады. Ақ қайынар арасына, ақ қайынар янына, кіріп кетті мен егіріп, қайсы қайында, қайсы сен. Айыр алмай тек тұрам, ялғыш қайынды қышқамын, мен әні сен деп тұрам дейк. Ол бет Рәсім абы Низамовның жыры, оны жырласан сұтқа берәлер. Оны орамыш ол жырларға. Міне, неше кіне болмасын енді, бұл жырлар, мәйтем, шулай жырларлық,
Халық жырларын әуірліп барға жырлары біздір енді. Міне, нұқа біздің бұғынны, бұ жырларын дейбә жырлар. Но біздің бұғынны енді сөгәлер енді, әй, бармасың жыршылар, фәлән тәген, тегілей балай, кіші бұтап керейлер, кіші баша жылендіріп берейлер. Міне, бір журналист әліп шыққан бейді. Вот әлік ішмасам, бар еді жыршылар деген. Бармақ біләңіне санарлықлар еді. Әй, жырлары, жырлары нейді еді деп язған. Бір ер журналист енді тоже, әй, абы жаным, әлікте енді наркоманларға бағыштап жыр жырлаған, наркоманларға бағыштап жыр язылған деген. Бұстының енді ашу ұтағы да құққан. Нешегенде әлік наркоманларға бағыштап жыр жырлансын, әлік аның наркоманлары да юғы еді кәш, бұс айтады, әт тары жері, кендер жері. Діле кавок. Болғандыр, енді әлікте болғандыр, ақбіле қора қазірді, ақбіле қора бар енді, әлі, міне, жіктеме демекен енді. Шушы жігітлерді, егізек жігітлерді бік көп жырлар яза-яза енді, мәхәбәт білән кіріп кеткенлер ұрманға да, екісін бірге бұлтап, шынды сүйу ағашы деген жыр язғанлар. Бұ жыр енді, білмем, мен, меңа бұл әкетіп кеттілер, өзілер де жырлар аны ешткеніңіз бар енді. Мен сұрым енді, мәғінәсі қойдасын бұ сүйу ағашын, қойын, нешек оңларға бұла деген ем. Қойдар айта, не әрифат жеп жеңіл енді сүйу ағашы, мою любимый бревно, дейх. Өте де зұр мәғінәлі бір жыр, олар қадар өк болдырып болмаса да, өзі біз сәгін абылса да, зұрлай қар, айда. Шыта бұла түрліше, Ейілмай аясыны, Берген ашы сынауларға, Түзәлір сеңімес солымын. Сенменен сүйіп ағашы, Жимеші бүшер меген, Юққаныңа сені кетіп, Өмірім өтер меген. Сенменен сүйіп ағашы, Жимеші бүшер меген, Юққағына сене кетіп, Өмірім өтер меген. Күңгелімді шәшек аттың, Құш істәріңді сипетің, Ағыламадың бір вақытыны, Сені мені қошылап кеттің. Жимеші бүшер меген, Юққағына сене кетіп, Өмірім өтер меген. Сен менен сүйіп ағашы, Жимеші бүшер меген, Юққағына сене кетіп, Өмірім өтер меген. Ha ha ha.
Мыннан сын кіріп ятасы ғына келек. Тегі бір елін оны құшақлап. Әлі атмаймыз, әлі ертерек. Рамиль, шыға әлі, пожалуйста. Мен кәштімді алыштырып шығайым. Рамиль, шыға әлі, шық. Мен бе чешінген? Әйде шығайынды, чешінген келіште матурсын. Рамиль, мен кейімді алыштырып шығам. Завиди народ. Сіз мені тағы бір көрге ризамысың? Кул чабалар Рифат манда. Бик зур рахмат. Мен нәрсе, кейфтер нешек? Әйдегіз тек шырып қарайбыз. Мен залыны қазір икеге бөлем. Ике яққа да ике қарып. Бұ яқлар А қарыфын білемі? Мында вообще халық бар ма, жоқ ма? Мен бір ике істегеш, балконның бұ яғы білен осының бұ яғы бірге А деп қышқырабыз. Апа жаным, әзір мүсін? Әнік біз вүшнедағына отырасың. Димек, брикеш! Алқышлы бояқ. Молодцы. Хәзер менә икенче якны тикшерәбез. Бу як О хәрефен беләме? Охо, җаным, монда син генә беләсең ахыш. Абый, син исәнмесең? Чего-то вообще теге остаться в живых программасында утырган кебек утырасың. Хәзер менә теге якны узырлык иттереп О дип кычкырабыз. Әзермесез? Бер икеш! Охо! Бу як кейфен кейфләндереп килгән. Ә хәзер ике як бергә. Бер икеш! Көчле алкышлар! Менә бит. Мине дә нәрсә әйтәс килә? Хәзер менә шундый заманда яшибез. Бүген кине буе телефоннарыгыз кызларның инде СМС-лар белән килгәндер, әйме? Килде ме СМС? Кемгә СМС килде? Кулыгызны күтәрегез әле. Вапа, монда без лимит кебе бөтенесен. Бөтенесенең WhatsApp. Элек мин әйтәм, анда әйбер булмаган. Әле теге елны бабай белән сөйләшеп утырабыз, Instagram чыкты бит инде, контакт, шатыр-шатыр гына утырабыз. Бабай сыры инде, улым ни эшлисең ди? Мәйтәм бабай менә Instagramда утырам, мәйтәм шундый сайтлар бар. Әле үзем дә җүләр сырыйм бабайдан. Мәйтәм бабай, син мәйтәм яш вакытта нинди сайтта утырдың? Мәйтәм контакт сайтындамы? Одноклассниктамы? Бабай карап торды да, мин улым төрмәдә утырдым. За контакт с одноклассницей ди. Коя мин сырыйм инде. Мин теге менә хәзер март башлары җиткәч, искә төшә инде беренче мәхәббәт. Яз бит инде. Ой, тәнгә теге сихәт керә теге. Бөтен менә шунда иштәге ощущение, им как будто теге менә тәннән стричной буенча кырмыскалар җиргән кебек теге. Шундый кызган вакыт, яш вакыт, яш мәхәббәт теге. Нәрсә соң ул теге яш мәхәббәт дибез инде, яш вакытта очрашулар. Ул бит теге шабынмаган муча, ашамаган җимеш кебек. Шундый кызыктыра башта. Мин элек хәтерлим, хәтерлисез микән, телефон булмаган заманда шәһәрдән бер кыз кайтып төшсә улга. Бөтен авыл егете кырмыска кебек тегенең артына чаба. Читтән карап торсаң, эт туен хәтерләсә, хәтерләтә. Алдан бер кыз бара, арттан бер җиде малай, конечно. Сигезенчесе булып мин чабып җирим теге була бит бер отшельник. Шул бөтен малайдан соң миңа кала инде мәскән теге Наташа. Иң беренче танышып киттек инде. Моны затырга вакыт җитте, хәзер җәй үтеп китте. Бер заман мана буага поездга затам. Поездга утырттым мана үзем чыгырган тулган. Китте поезд кузгалып. Бер заман икәү генә барабыз инде купеда мәйдәм икенче станциядә төшеп калам. Но болай гына җәй бәрәсе килми тегене. Мәйтәм Наташа, җәй буе йөрдек бит инде, мәйтәм син мине шаттыңмы? Ну да дигән булай инде. Мәйтәм син мине любишьмы дигән идем. Бер заман купе ишеге ачылып китте, тегеннән әрмән керә. Иң беренче борын, аннан күкрәк тулы җын, анда капшык-капшык арбуз бу мескен ташый-ташый арган ахырза, йоклап та китте бу. Мин дим әйтәм тизрәк станция килеп җитә дип, әйтәм Наташа любишь икән, әйтәм бер истәлеккә генә сурып пәп ит әле. Нет, я стесняюсь, он же лежит, храпит. Әйтәм ишетми ул безне, бер сурып кына пәп ит әле, юк мин оялам ди. Әйтәм телисеңме барып бер җынын җылгып киләм. Тегенең күкрәк тулы җын, форточка ашык, ул җыннарны күрсәгез теге күлдәге камышлар кебек. Туда-сюда, туда-сюда.
ортадағы бір жына мимыл, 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 мимыл. Мен бардым да тегіне шалт. Айтам, Наташ, ну? Айтам, тағы бір. Бәбедейді істәлі кәмейді қызып кеткен кіне бақыт. Нет, я стесняюсь. Айтам, тілейсің бі тағы бір жынын жылқып келем. Құрқа-құрқа барам қазір. Тегіні көкірек тұл жын, қоқшап кетілген, ұшылап ұмырым алдым тегінің жынын. Құл тұл жын, тегіні көкірек біләш ұжы. Мен бетін дейгі айысты ғым. Салқын деймәсін деп кердім алап көйдім. Мәйтем, Наташ, сен мені любиш мы деген едім. Тегір мән секіріп тардырды. Любиш не любиш, любиш не любиш. Я шо вам поливай ромашки, что ли, дым? Бик зур рахмет. Мені жұндай қызықлы ғалдар. Комедия концерта бізні дәвам етіп, сәхне түріне шақырасы келе, қабаттан, қабатланмаз, мүләйім, сейкімлі, ең мұңлы қызлары бізнің бірсі, күшілі алқышылар білән, Зүлфира Шайдуллина. Bravo!
Зильфира Шайдуллина. Ай-тя-тя-тя-тя. Нинди кашшей мекен деп қарап тұрасыз мұх? Бу қабырғалар, дей білесіздер ендек. Ана нәстелері де бар беталарың. Ортқа да жылы болсын дейдек ендек. Неше тәстен, әлі ғылмынды яңа әйбәт клублар болмай, түрлі жүді әйребіз. Енді мұна осы алқындарға қызықта шығарғандар бітәрі. Бір бабай, ұлы яштағы бабай ауырып шерлеп кеткенде, үйдегіне тірілі алмағаш, шығып Жигулиев қабызғанда кеткен район больницасына, бабайға больницада екі укол қадағанларды, бабай үсе бар, үйіндегіне тіріл, үйіне тірілесің дегенлер. Бабай енді машасын яңадан шығып қабызып қайтып кеткен ауылға таба, шығып барғанда районы шыққанда тоқталышта қысқағына етектен, юққағына киінген бір қыз бала қол көтеріп тұра екен. Бабай енді жәрлеген бұл тұңы бұл әбет енді деп. Тоқтағанда қызым қоя қайтасын деп айтады. Мына шул шул ауылға, ей балақай, мәйде отыр алып қайтам дегеш, енді екі бірге қайтып баралар. Бабай енді сілеп кеткен, ей мына біз еш шақта фәлән еді, тіген еді, бұлан еді. Қолларын сілкіп-сілкіп сілей екен, өзін сілеп тұйғаш енді нәжі автомат еске қолы білен шалты қыздың бұтына ақ. Қыз қып-қызыл болып шығып, бабай, нешлесіз? Егір меккенше оятны есігізге түшіріңіз деп айтады. Бабайға тоқ соққан көбік болған, әстәфірлі балақайын бүрік нашар ойлай көрме, шайтан құтырта аның қолығына шындай ұятсыз деп айтады. Енді яңадан қайтып баралар, тағын бір қал, тағын бір тапқыр шындай қал қабатланғаш, қыз енді тағында ұялып, енді міне жертешігіне кіріп кетердей болып, бабай, егір мекенші аятыны ойлағыз енді деп айтады. Енді бабай бұл қызыны қайтарып қойған, шаптырып үйіне қайтқанда Құран кітабын ақтара екен. Нәрсе деп әйтерге ойлады екенсің бұл деп айтады. Ізлеп тапқан тегі 22-ші аятында да оқи екен. Нәрсе деген? Башлаған ішіңні ташлама деп әйтады. Міне, сені керек болса, міне шында бабай әзгіне динерек болған болсақ, бәлкі садақасында алған болар ек. Мәне білірге керек шол. Ей, сілеуші әбіз енді бір ешлікті, бір қартлықта, дейбіз енді тұрмышыны, яшайышыны ағым соға теңлейбіз. Аққан солай көбі ғымырлар өтәйінді. Әкімдір ел фасылларына бейлей. Тұрмышының жәйіне, язында яшейбіз, жәйіне жетәбіз. Ей, күзі ішік шақы шол енді деген сөздерді ештікеніміз бар. Міне жұшы фәлсәфи темадан фәлсәфи ирек бір жырда жырлап ұзасы келе шылайық. Айдар Абы Темірбай фәлсәфі жырларымызды бізді ғымыр бағышлары. Табиғатта күздің мұқсум әлі, жерден үстір әлі сары сәлі. Бір тоқтамы яру ұттану білмей, еллар саны ғымыр сәғәттәрі. Сары япырак күздің сағышлары, бағым судай ғымыр ағышлары. Бағым судай ғымыр ағышлары. Сәңгәр көкте біктейіктен, кейіп қазлар қауышылары. Қандашып кетек барышылары. Сабулашып кетек барышылары. Сайрар қышлар көптен тұнып қалған. Күзгі орман сарып алған тұман. Шыл тұманлар арасына кірсем, яшнегі міне ұшыратырмын сыман. Сары япырақ күздің сағышлары, бағым судай ғымыр ағышлары. Бағым судай ғымыр ағышылары. Зәңгәр көкте қазлар тауышылары, қандашып кетек барышылары. Сабулашып кетек барышылары.
суда яфраклар тирбеле, тирбеле. Хатерледип куя бишкене, бишкене. Сей үткенде яшлик үтүп кеткен, гүмүр кызы шактый. Бишкене, сарган яфрак кыздын сагыштары. Агым судай гүмүр агыштары. Агым судай гүмүр агыштары. Күкте бик биікте, киік қыздар тауышылары, қанды қандашып кейді барышылары, сабулашып кейді барышылары, сабулашып кейді барышылары. Тотлыға да башлады мен дәк. Тотлығы дегеннен бір тотлығы үшінен сұрайлар деп ет. Қан әлі, сен пастаяны тотлығасың бұл дегеш. Йок, сүйләшкендегін әдіп әйтәдік. Тағын қоя тотлығы бұладыр енді ол. Телевизор қорап отырғанда тек тұмалда тотлығы отырмайсам айтен дәк. Әлі менің бір яқындыс бол, шылай оқшыр шегіт, сіз бәлкі білестірдірді әлі. Ришат Шайхыдинов есімлі жегіт, ол енді әзгіне сүйлешкенде тұтлыға, жырлағанда қырамда тұтлықмай. Ол әні өзі де яшырмей енді, өзі де концертларда шылай арып, қызық етіп сүйлеп тәйірей. Мен айта, Рифат мен бет қазір жырлап қына ермей, мен концертларда алып барам дек. Бетім сен алып барған концертларын шықсың. Ну, нешек деп бір 6 сағатлап барайын дедік. Айтам, әйбәт, бір келіп қарармыз, Алла берсақ. Нен дегене қызығы болса да мен ашалтыр атайын, селе, Рифат селең түлің сияксіз, қызық селесін келіп тұра, шапта селәді. Ату өзім селәсәм, заққа кетәді. Байтамда бай, айда селә. Енді бір екі ел әліптеймісің енді, Салават ағайға, Салават Закешқа емұшым түшті де, телефоннан ғына ашалтыр атамды. Исәмісі Салават Закевич, сүйләш аласыз мы деген енді? Бес сүйәш алам, сүй сүйәш алмайсың деп айтадық. Оны қыла бет енді турыға. Ұра-бұрап тұрмай, өпкәлесең, өпкәлесең, өпкәлемесең, өпкәлемесең. Міне, шайару-шайарулар ұрлан. Өзі біз нешілер біз мекен, тұтлығыр біз мекен, тұтлық бас біз мекен. Әгер де шошынды қәліге душар болсақ, бір 15-20 ел көрмеген бірінші мәхәбәті бізді ұшыратсақ, ершік қалыр біз мекен. Жырада шоның тұрында. Тұмырылып, қарап, қалдың деп жазған Камиль абай Мұхаддинов сіздері, Айдар абай Темірбаев кие. Индісі бұны тұлып барасын.
барда агым сулар ята. Біз қалдық яқ-яқ ярларда. Өткенлерге индіп қайтып болмас. Өзімілік бір Құдай сабырда. Балақайым, менде ұрлық тұрында жарлайсың сон сенделер. Мейтем еуғы енді, түрлікші түрліше қарап қала. Кім тұмырылып, кім сарғайып, кім сағынып, кім күліп, кім елмайып, түрліше қарайбыз бетті. Ормады қыз бұсың әлі сіз? Армес сенді кәнешін ақшағыз түленген бетті. Келгәш таққан састығы бітіріп қайтып кетерге керек. Дұрыс. Әлі оқша дегеннен екі егіт, егіт демеген. Екі бандит ұран бұйла берілер екен. Не ішілік екен деп. Бірсі айтады, әйде кіреміз де банық басамыз дейкен. Екіншісі, ең енді, яқшы түгіл, ярамаз дейкен. Яры-яры, мен сүйләштім деп айтады. Екісі де кіріп банықны басқанлар, екішер қапшық ақша түйегенлер, шуны көтеріп қайтып баралар екен. Бірсінің енді хәлі біткен, менім шекілі ябық болғандыр енді. Тоқтағанда, алдан баратырғанына қышқырады. Әй, тоқтәлі, әйдәлі, әзгіне ял етіп алық әлі. Көпме ұрлағанны да сан ет деп айтады. Алдан баратырғаны, кеттәлі бұлнан. Шуны иренмеші сала бұтырыға, ертеге телевизордан айтырлар әлі деп айтады. Қазір шынды заманы да яшы біз бетендік. Қабірен әрсе болса, Мамед, я халық тілінде, я телевизорда, я радиода, жекіне болмасын. Ана Путин абыды айтты бет. Урламағыз, урласағыз телевизордан көрсәт әбіздей. Коррупция дей, ярамайдей. Решвет бермегіз дей, алмағыз дей ме? Алырға яра, береге ярамай ақырық. Әйе, өздері бәлірдерін, ярар. Мәне, бұл коррупцияға қаршы бітейді бітін ел білен күреш әбіз бітейді. Болмасын дейбіз, мотор яшегенді, бітін әйбір дұрыс болсын дейбіз. Хәтті күреш әйді, мәне, Камал театрында қораған сұтыр әлі, Решветтен бар мұ дару деген спектакльді шығарғанлар бек моторғына қызықлығына. Енді бітін үлкен шушыларға қаршы күрешкенде, нек біз шетте қалырға тиешсің әлі деп ойладық та, бізден де үлеш кірсін дейдік, Путин абай айтты бет, все мы равны дейік, дарымызда тегіз бола бетендік. Фирзер абыға мұражағат етіп, противокоррупционный бір жыр жаздырдық. Барымызда бір тегіз деп атыла. Қайда жігіттер, шоңыз жүрді қар, осы дәрі қар. Тегілер ойдайын, тегі-тегі дейттіріп. Құдай бар еткен жиханы, яратқан ұл әр кеміне. Бар бұзда бір түрлі, Язмышларын әттірлі. Жәннеті кетің дүниясында, Айшат сыймай еріміз. Әбіт Құдай қаршысында, Бар бұзда бір түрлі. Жәннеті кетің дүниясында, Айшат сыймай еріміз. Әбіт Құдай қаршысында, Бар бұзда бір дегіз. Баттуры бар, баттуры бар, Емсізі бар, мәнісізі. Уақыт жеткен Құдай үзі, Дегізілі ең әр кімді. Жәннеті кетің дүниясында, Айшат сыймай еріміз. Қаршысында, барбызда бір деген.
бире, бәді бире, байғы сағышы бире. Жерде ешеу сынауғына, мәңге ешермін деме. Жәннет кеттім дүниясында, ай шақсымай еріміз. Әбіт құдай парышысында, барыбызда бір тигіз. Барыбызда бір тигіз, Әбіт құдай парышысында. Барыбызда бір тигіз, барыбызда бір тигіз. Зур рахмет. О, нигамалле. Рахмет, зур рахмет. Рахмет, зур рахмет. Китмегиз, китмегиз. Зур рахмет. Шу шундай шаттыклы мезгилләрдә генә очрашып яшәргә насыйп булсын. Дулап килсә, җир дәвуллар, бир сәсене төзәйер. Сагышымны басар сен, миңа бүгін сез керек. Тип ерәгім, тип тұқтама, яратып тибіп тұрсын. Алқыма болған қиселеріне, жырла парладым тұрсын. Тип ерәгім, тип тұқтама, яратып тибіп тұрсын. Алқыма болған Қиселеріне жырлап аңлатып тұрсы. Сафы ярату мәхәбәтте мүлдіреме толыйырек. Олысына кешісіне мәрхәбәтлі болыйырек. Яратып тибіп тұрсын. Халқыма болған қиселеріне жырлап аңлатып тұрсын. Қар уақытта жұнды шарттықты мезгілердегіне ешерге насып болсын. Байрық әсірәт болмасын. Ойнап, күліп, жырлап бейіп ешек ұсылар. Байынар сүйін ұшағында, ян сен ерек яндырләп. Яратуны оңлар үшін, миңа бүгін сен керек. Тип ерегім, тип тұқтама, яратып тибіп тұрсын. Халқыма болған қиселеріне, жырлап аңлатып тұрсын. Яратып тибіп тұрсын. Халқыма болған қиселеріне жырлап аңлатып тұрсын. Халқыма болған қиселеріне жырлап аңлатып тұрсын. Тип ерегім, тип тұқтама. Тип ерегім, тип тұқтама. Халқыма болған қиселеріне жырлап аңлатып тұрсын. Бик зур рахмет! Исен сау болып, сау сәлемет болып. Сіздің білен кеш бойы Сәйдәш бию театр артистары Илнас Дине. Музыкантымыз инициаторда менің бір туған абым Илдос Зарипы. Гитарист жігітіміз Айтуған Хамидуллин. Жыршы қызымыз Зүлфира Шайдуллина. Баяниш жыршы музыкант Илфар Қайымов. Сіз яратқан юморист, парадис менің яқын дос Рамиль Шарапа. Түркіміздің операторы Илнур Хайруллин. Құрметлі қазанғылар, сізден жылы энергия келе.
сіздің білін сау болашасыз да келмеш. Шыннан да бейрем атмосферасы тудырдығы сіз бізге. Исен сау болық, сау сәлемет болық. Сіз супер! Рахмет! Баш жиып рахмет айтамыз. Исенлікте, саулықта көршіге насып осын. Біз ертеге де шушында боламыз. Келіңіз әлі. Билетлер бар, орындар жоқ. Пока! Бейрамдар мүбәрәк болсын. Ұшырашулар насып болсын. Пока!